Sisya Thayũ wĩna mo Meshack Kaleli na Mr. na Mrs. Reverend Kalama. Kĩlungu nĩ Mbũsĩ sya Thayũ, wĩna mo Meshack Kaleli na Mr. na Mrs. Reverend Kalama. Wawili wakipatana na kufunga ndoa, hakuna wa kuwa Maridadi sana, mwĩthukĩĩsya, ĩndĩ wamina kwĩw'a wathi ũsu, vate kyenga na vate nzika ũmanya nĩtwatonyelela ĩngĩ nthĩnĩ wa kĩla kĩlungu ĩndĩ mũkyendete, kĩlungu kĩla ĩndĩ nĩsĩ mũkyeteile kwa hamu na ngamu, vala ĩndĩ mĩtambonĩ ĩsu ya Mbaitũ FM kwa ngoo ntheu, ithyonthe tũmwĩa karibu sana nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Mbũsĩ sya Thayũ. Na ĩndĩ nĩ namo nthĩnĩ wa studio. Reverend Doctor Kalama. Pastor Grace Kalama. Nakwa nĩtawa Mesha Kaleli. Karibuni sana pia na nyinyi. Asante, asante sana. Nĩkwateni kuma tataanĩsya wa kyumwa mũtwĩe nesa. Kuma twatwaanĩsya Father wĩ mũka, nĩtwĩe nesa, mwĩ nũnzũvĩte. Nenda ũmũtũngĩa mũvea nũndũ wa ũwĩa mwingĩ ũla ũtũnengete. Vayĩ ĩvinda tũũthũmũa kana twasye kũiwĩa. Mbivilia yasya tũvoye mwĩai wa ngetha atũme akethi ngethanĩ. Nũndũ ngetha nĩ mbĩu na kũina akethi. Kwoou nenda ũmũtũngĩa mũvea Yesũ nũndũ wa ũndethya, kũnzũvĩa, na kwĩthĩwa vamwe nakwa ũthũkũminĩ wake ũla twĩthĩiwe naw'o. Na Ngai e vamwe namo, na ĩtũmavoyea na kũũngama vamwe namo. Okay, asante sana, Reverend Pastor. Asante, Father, nũndũ wa mwanya ũsu. Nĩ na ũkethya mwĩthukĩĩsya, ndikwatya kana ũtwĩe nesa. Nye nĩtwĩe nesa kuma twataanĩsya wa kyumwa mũvĩtũku. Yesũ nũndangĩĩte, ngoo yakwa nĩyendete Mwĩai. Kyumwa kĩĩ kĩseo, kyumwa kya kũthaitha Ngai, kyumwa kya ũkĩlya Ngai, na kyumwa kya ũmantha ũthyũ wa Ngai. Ngĩtũnga mũvea kwaku mwĩthukĩĩsya nũndũ wa simũ ila ũtũkũnĩie na amwe tũkomanie na ũthũkũmi wa Ngai ũla tũkwatĩanĩie nthĩnĩ wa kyumwanĩ kyonthe. Nĩtũkwendete na nĩtwĩsĩ wĩ ĩmwe naitũ kũvikĩa mũminũkĩlyo. Meja Mũteti, mbĩa nĩmũkethye na ĩndĩ. Ndoasa ngethi. Nĩtũmũmisi. Na ĩndĩ tiambĩa na mboya, Reverend. Ĩthe waitũ na Ngai waitũ, nĩtũũkũtaĩa. Nĩtũũkũkatha na tũkinenevya syĩtwa yaku nũndũ wa mawĩko maku. Wendo waku wa ũsengy'o ũla ũtwendete naw'o vaa mbũsĩnĩ sya thayũ. O na mwendwa waitũ, mwĩthukĩĩsya waitũ ũla ũtakomaa nũndũ wa kwĩthukĩĩsya mbũsĩ sya thayũ na kũtetheka. Twĩ na mũvea nũndũ nĩtwonete mwei ũkĩtethya aingĩ. Ala matũkũnĩte simũ, angĩ tũkekala namo makatũmbuku. Mwei twĩtũnga mũvea nũndũ nĩtwonete ũalyũko mũnene. Na yu nũndũ nĩtwambĩlĩlye twakũvoya nĩ kana ũendanie naitũ. Ũtũsũvĩe ũtukũnĩ w'onthe kũvikĩa twaminũkĩlya, tĩse ũkũtũngĩa mũvea na kwasya mwei nĩwĩkĩte. Ala me na vata, na angĩ matiĩtwe na andũ moo ta ala taweta, na angĩ tũtesĩ, na angĩ me na mawito. Mwei tamavoyea nĩ kana ũtonye ũmakiita. Tĩitũnga mũvea nũndũ ona ala me sivitalĩ ta David, Ngai nũũmavosya. Tavoya nũndũ wa ala Mwĩai Ngai waitũ syana syoo itanesa ũthi sukulu. Nĩ kana Ngai ũmonekanĩe. Twĩ na mũvea nũndũ wa ila isyokie sukulu. Na nũndũ wa ila inaendie na syasyoka iteanĩĩtye mavata ma sukulu. Nĩtwakũvoya Mwĩai nĩ kana wĩke nesa na asyai. Vingũanga mĩango. Ila ingĩ ũripoti university kyumwa kĩĩ, Ngai vingũanga mĩango. Ũtethei waku na wendo waku nĩwoneke. Syĩtwanĩ ya Yesũ nĩtwavoya. Amen. Amen. Asante sana, Reverend. Maandĩko ma Ngai. Ya mwĩthukĩĩsya, nĩngwenda kũsoma ndeto sya Ngai ĩvukunĩ ya Kũtũngĩlĩlwa kwa Mĩao, kana Deuteronomy, kĩlungunĩ kya 19 na mũsoa wa 14. Nĩngũmũsoma mũsoa wĩ vau, na ndisoma ũngĩ wĩ Nthimo na Vuosea, na ĩndĩ ndisoma ĩvuku ya Asumbĩ wa Mbee. Ekai nĩsome vinyanĩ na ũtonyinĩ wa Ngai. Kũtũngĩlwa kwa Mĩao kĩlungu kya 19 na mũsoa wa 4 wĩasya-ĩ, "Ndũkakũĩsye kyambo kya mũvaka wa mũtũi waku, kĩla ala ma tene meekĩie ũtiĩwanĩ waku ũla ũkatiĩwa, nthĩ ĩla Yeova Ngai waku ũkakũnenga ũmĩmesye." Nĩenda ũsoma Nthimo, nayo yasya kĩlungu kya 22 na mũsoa wa 28, "Ndũkakũĩsye kyambo kya mũvaka wa tene kĩla aaĩthe menyu meekĩie." Na now'o ĩvukunĩ ya Osea kĩlungunĩ kyu kya kelĩ, kya 5 na mũsoa wa 10 wĩasya, "Anene me mbee ũsumbĩnĩ ma Yuta mailye ta ũu, makĩkũĩsya kyambo kya mĩvaka, ngamonoesya ũthilĩku wakwa ta kĩkw'ũ." Kai nĩminũkĩlĩĩlye Asumbĩ wa Mbee kĩlungunĩ kĩu kya 21, na nĩngũsoma mwĩthukĩĩsya. Na kweethĩwa ĩtina wa maũndũ asu, Navothi Mũyesieli aĩ na mũũnda wa mũsavivũ ũla waĩ Yesieli, vakuvĩ mũno na nyũmba nene mbanakavye ya Aavu mũsumbĩ wa Samalia. Na Aavu aneena na Navothi akĩmwĩa, "Nenga mũũnda waku wa mĩsavivũ, nĩ kana nĩthĩwe naw'o, wĩthĩwe mũũnda wakwa, wĩthĩwe mũũnda wa nyũnyi, nĩkwĩthĩwa wĩ vakuvĩ na nyũmba yakwa, na vandũ vaw'o ngakũnenga mũũnda mũseo wa mĩsavivũ kwĩ w'o, kana ethĩwa nũkwona ti ũseo, ngakũnenga mbesa sya thooa wayo." Na Navothi amwĩa Aavu, "Yeova ndakandeke nĩkũnenge ũtiĩwa ũla natiĩiwe nĩ aaĩthe makwa." Na Aavu alika nyũmbanĩ yake atakinyĩka, e na woo nũndũ wa ndeto sya Navothi Mũyesieli wamũtavya, nũndũ nĩwaisye, "Ndikũnenga ũtiĩwa ũla natiĩwe nĩ aaĩthe makwa." Na ũkomo wake, na athyũũa ũthyũ wake, na alea kũya. Mwĩthukĩĩsya waitũ, tĩenda ũneena part 2 ya ũtiĩwa. Na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tĩenda ũneena ĩũlũ wa mĩthanga, ploti, na syĩndũ ila twasyaa immovable properties. Ila itakũĩka. Itathamĩĩw'a vandũ vangĩ. Nũndũ ĩla ĩngĩ nĩtũnaneenie twambĩa introduction. Ũvoo wa ũtiĩwa. Yu tĩnenda ũneena ĩũlũ wa ũtiĩwa wa syĩndũ ila syonekaa na metho, syĩndũ ila syesĩilwe na andũ maĩ mbee waitũ, aaĩthe maitũ, na mathĩĩsya, na manenga amwe maitũ mĩsyĩnĩ. Okay, na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya ũketha na ĩkũlyo yoyote, ĩndĩ namba yitũ ya SMS yĩ free ya 22925. Nĩ ũkũlya ĩkũlyo yaku vau, na ĩndĩ ndĩ ũkũlĩlya nĩ kana ũkesa kwĩthĩa nĩwasũngĩwa, nũndũ vai nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Mbũsĩ sya Thayũ tendaa kũtia kĩla mũndũ e mwele. E mwĩanĩe. Na wĩ mwĩanĩe kabisa kabisa. So nĩ kana tũtambanie mwĩ twendaa wĩthi kĩndũ kya mbee nũndũ nĩ masomo, wĩ mwele. Na vala ũtĩnaelewa, wĩkũlye ĩkũlyo yaku, na ĩndĩ wĩtũma kwa namba yitũ SMS ya 22925, nũndũ namba ĩsu yĩ free kwa kĩla ũmwe, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩ watũma ĩkũlyo yake vau. Na etha ndwĩ na namba ya Safaricom, no ũmanthe, nũndũ ĩsu ya 22925 nĩ lasima wĩthĩwe na laini wa Safaricom. Na mũndũ na Masai Moja asya kĩlungu kĩĩ kya Mbũsĩ sya Thayũ nĩ kĩseo mũno vyũ, na inyw'ĩ thũkũmai vala penyu. Amen. Ũla wĩ kũtũ koo nĩew'e, ũla ũte kũtũ kaĩsaa mũkatiwe mũkatĩthye koo nde ũndũ. Athimĩkai mũno sana. Amen. Asante. Amen. Tũsyokei vaya ĩndĩ ĩũlũ wa topic yitũ ya mũthenya wa ũmũnthĩ. Ũvoo ũũ wa ũtiĩwa waĩ kw'o kuma mwambĩlĩĩlyonĩ? Ũvoo ũũ wa ũtiĩwa wĩthĩĩtwe wĩ ĩla tũmĩtaa historical issues, kana ũndũ wĩkalĩte mavinda me kĩvathũkany'o. Na Ngai we mwene ndaaĩkala avindĩtye ũndũnĩ ũũ wa syĩndũ syĩtawa ũtiĩwa. Nũndũ nĩwamũtavisye Mose eyĩaĩe ana ma Isilaeli o tondũ tasoma kũtũngĩlĩlwa kwa mĩao. Na Mose maũndũ ala watũngĩlĩlawa, paĩ thĩna ũla watumaa Ngai amũtavya paikakũĩwe ũndũ taenda Osea. Twona ve andũ, soma Osea. Twona Osea nĩ kana tĩsũngĩe kũlyo yu nesa. Ve ũndũ Osea ũkũtũtavya. Ve ũndũ wa land issues wĩthĩĩtwe wĩ thĩna, no ithĩni ona yu nthĩ yaitũ ya Kenya. Kĩndũ kingĩ kĩla kĩũtuma andũ moana na twonete mayũana nũndũ wa motiĩwa na ilungu sya mĩthanga. Osea, vala tasoma veasya ata? Wĩasya atĩ anene me mbee ũsumbĩnĩ ma Yuta. Anene me mbee Yuta naaũ? Yuta nĩ mũvĩa ũla Klĩsto Yesũ wookaa ũsyawa nthĩnĩ wa mbaĩ 12, syana sya Yakovo 12. Ve mwana ũla weetawa Yuta. Na Yuta nĩ vala tasyaa Yesũ asyaiwe nthĩnĩ wa mũvĩa ũsu wĩtawa wa simba wa Yuta, kana vala Klĩsto Yesũ asyaiwe, the anointed one, the chosen. O namo mbaĩ mbane. Mbaĩ mbathe. Maĩ na thĩna. Yu tĩ wa atongoi mailyĩ ata? Veiwa anene me mbee ũsumbĩnĩ ma Yuta mailyĩ ta ala makũĩasya kyambo kya mĩvaka. Ngamonoesya ũthilĩku wakwa ta kĩkw'ũ. Kwoou yu Ngai aineena na Hosea mwathani mũnini, asisya ũthĩni ũla andũ meũthĩnany'a, asisya kũvinyĩanĩa. Na Ngai kĩla decade kana kĩla ĩtina wa ĩvinda ĩna, Ngai nũneenaa. Ndaekaa andũ make mathele ũu. Kwoou tasya ũndũ wambĩĩwe kuma mĩsinginĩ ya mwambĩlĩĩlyo wa Mbivilia, nũndũ nĩtũũthethea vu, nĩtũũneenany'a matambya twone kuma mwambĩlĩĩlyo kũiũvika yu ũtianĩonĩ mweũ, ũndũ itheka, mĩũnda, na syĩndũ isu syĩthĩĩtwe na mathĩna. Na ndiongela vu, ndiasya ũndũ ũũ wambĩlĩĩlye o ĩla ĩvindanĩ ya wũmbi. Nũndũ mũndũ ayũmbwa, ndaneũmbwa vate kĩndũ. Ngai ambie kũmba nthĩ, oomba syĩndũ syonthe, na ĩtina oomba mũndũ, nĩ kenda we Ngai amũnenge ũtiĩwa. Ngai anoombie mũndũ pe nthĩ na amũnenga, na amwĩa, "Nĩnaũnenga mũũnda, mĩsavivũ ya mũũndanĩ ũsũvĩaa, mĩtĩ yonthe sũvĩaa." Kwoou Ngai nĩwe wambĩlĩĩlye ta we ũmwe wa kũtiĩa mũndũ ũtiĩwa. Inheritance. Inheritance. Ve kĩndũ wasoma vau kĩna wia mũno vyũ. Na yu kyatuma nĩthĩwa na ĩkũlyo yĩĩ, yo nĩkĩ andũ mendete mũno kũkũĩĩsya mĩvaka, na nĩkĩ andũ mendete ũneenanĩsya itheka? Father, vu nĩtĩũka. Wakũlany'a mbeange nĩtĩũka vau. Aya. Na yu ĩ, kũlingana na kĩu ĩndĩ, ĩkũlyo yakwa ĩndĩ nesola nĩ mũndilikany'a. Nĩtũkũlilikana. Na yu ĩ, ũvoo ũũ wa ũtiĩwa wĩthĩawa na mathĩna, wĩthĩawa na mathĩna nĩkĩ? Yu ĩkũlyo yĩu no yĩla yu wakũlya. Nĩkĩ kwĩthĩĩtwe na mathĩna? Ĩla mũndũ wavalũkile ĩvindanĩ ya ũtw'ĩo wa Ngai, na aasya ũla ũtheu mũtisu wa Ngai, the glory. Nĩw'o thĩna wa mũndũ wambĩĩe. Ĩla taumanĩiwe. Ĩla taumanĩiwe na tavetangwa mũũndanĩ, na taasya ũtheu mũtisu wa Ngai, nĩw'o mathĩna ma mĩũnda na itheka na syĩndũ ila syonekaa na metho mambĩlĩĩlye. Na manambĩlĩĩlye ĩvinda yĩĩ, nũlikana ĩvinda ya Aveli na Kaini, ũvalũko naĩ ũnavika. Ũvalũko naĩ ũnavika. Yĩla Ngai ũnamwĩtĩkĩlile Aveli na nthembo yake, nĩw'o ũnonie Kaini akwatwa nĩ kĩwĩu. Kwoou ũndũ ũũ wa kwĩw'anĩa kĩwĩu, kwĩw'a ũtenda ũla ũngĩ a benefit, wona ũla ũngĩ aendee nesa, ũnambĩlĩĩlw'e ĩtina wa naĩ kwĩkĩka. Na tunda ya mbee kana mũndũ wa mbee kũvalũka kĩndũnĩ kĩĩ etawa Kaini. Amwona mwana-a-inyia na aema ũmwendea aete ũsyao wa mũũndanĩ, nake aete ũsyao wa mbũi. Na ũsu nĩ ũsyao wa nthĩ. Ĩla ũsyao wa nthĩ. Ĩla tũkwasya mbũi, twĩmaanisha nĩ ũsyao wa nthĩ. Ĩla tũkwasya mĩmea, twĩasya nĩ ũsyao wa nthĩ. Kwoou mambĩĩa kũemanĩwa ũndũnĩ ũũ wa ũsyao wa nthĩ. Kwoou na Kaini akwatwa nĩ kĩwĩu. Nĩ ũsu wĩtawa kĩwĩu. Yu mathĩna ala wona tĩ namo onthe. Kĩwĩu. Nĩ kĩwĩu. Na kwani ko kyombiwe mũkamba, nũndũ mũkamba ĩla mũndũ wavalũkile, ĩla mũndũ wavalũkile, na kĩwĩu kĩyĩsĩ mũndũ sũngũ, kĩyĩsĩ mũindi. Ndwĩsĩ ithyĩ tũwetaa. Lakini Akamba ithyĩ twĩasipĩ. Ndwĩsĩ ithyĩ tũwetaa Akamba ĩ. Nũndũ ithyĩ twĩ nthĩnĩ wa environment. We are developing countries. Twĩ nthĩnĩ wa environment ya Ũkamba. Mũndũ anenganae ũkũũ wa vala waeewe na wĩanĩie. Akamba timo me kĩwĩu meoka, na timo me mbeũ ĩno meoka, ona kĩla mbaĩ yĩ o mathĩna mayo. Ithyĩ tũneenaa Akamba ma kĩwĩu, kĩmena, kĩtuta wũno, syĩndũ isu sya K, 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 Kĩima, K, K, K. Kĩima, kĩima. Tũineena nũndũ twĩ nthĩnĩ wa environment ya Akamba. Lakini enda mbaĩnĩ ila ingĩ syona mathĩna. Ũndũ wa kelĩ nĩ ĩtomo. Ĩtomo. Ũkesa kwĩthĩa nona taua ngima. Teekĩa ikũlũ tene, tĩna sũsũ. Wĩsa kwĩthĩa ũtaimĩte kĩla ũkwosa kĩnene. Kĩla ũkwosa kĩ kĩnene. Na saa ingĩ ũikũania nyama ĩla weekĩwa, ũyĩkya vu na ũikũmba ĩla ĩngĩ. Nũndũ wendela nenange. Ĩtomo. Kana ũyosa ũyũma na ũitũnga. Kana ũitilanie katĩ na ũitũnga. Yu, ve kĩndũ kĩtawa ĩtomo. Na ĩtomo yĩĩ yĩnonekie nĩ Paulo kanisanĩ ũnetawa wa Kelete. Ala maneeiwe manaĩ ayi, andũ me ĩtomo, andũ ma kwĩyosea. Makeyuna na syĩndũ ila itamaĩlĩte. Na Paulo aneena na Tito aimwĩa, "Nĩnakũtiie Kelete, nĩ kenda andũ aa ũmatethye maume thĩnanĩ ũũ, nũndũ nĩ gluttonous." Ũndũ wa katatũ nĩ kũmantha mokũmũ kana kwĩthwa na power. Nũndũ syĩndũ imwe sya inheritance, wa ngrambu mbingĩ. Etha nĩ mbesa, tondũ wona mbesa Kenya, andũ moyĩte makekĩa makunianĩ. Na I'm sorry to say, matukũ 30 no mokĩte. Imwe syĩtwĩka tissue paper. Yu, wĩsethĩa andũ mũndũ anengwa akaũthũkũmĩthye mbesa. Nũndũ mbesa nũthwii wa nthĩ, iseũvaw'a na mũthanga. Mũndũ aithi ayosa vandũ va ũtethya andũ ana, aithi aingrambu, aithi aipitha, nũndũ wa kwenda power. Ĩla twasya power ti ĩla wĩw'aa mũkamba ayasya nĩwangĩa. Wana wa kwitũ wakũlasya, ekondwa ayasya nĩmwangĩa. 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 Wona nĩ ũtonyi. Ũtonyi. Nĩmwona nĩ kĩtheka kĩnene. Nĩmwona kũu kw'onthe, nũndũ nĩ kwona akamba amwe mailyĩ ũu, ũkethĩa menda ũthamya andũ. Mathooa tũtheka tw'onthe ku mathamye, mathamye andũ. Na maithooa tow'a ũkw'ũ, nũndũ mũndũ ũsu ndetonya. Ndetonya, nĩ mũwau, mwana nũaĩlĩtwe isukulu, kana nũkw'ĩĩwe na ndaĩvĩte, ena ndono sya mathiko. Na nũndũ vailyĩ ũu mũthwii wĩ ndũanĩ ĩsu, aivanga ũgrambu kĩtheka kyonthe kya ndũa, nĩ kenda asyae kũu kw'onthe nĩ kwakwa. Na nyie nzeng'aa matheka asu onthe wĩvia va? Kĩndũ kĩu nĩkĩtonya kwĩthĩwa nekyo kyeekĩkie ĩvindanĩ yĩmwe Mbivilianĩ, vala mũthwii ũmwe wathokeiwe. Na athokewa waĩ na malĩ mingĩ, lakini oona kavũli ke kwa nja. Ti Nathani na Ndaviti. Ti Nathani ũnatũmiwe kwa Ndaviti, ĩ? Ĩvinda yĩla wosie mũka wa Ulia. Ulia. Na Ngai aneew'a woo nũndũ wa mũka wa Ulia kwoswa. Na Ngai atũmana kwa Ndaviti, amwĩa mũthwii, aĩ na aeni aingĩ, na aeni athi ũmosya kalondu ka mũtũi kekoka. Kwa nja, kwa nja. Ena maingĩ. Na malondu ala make maana, wethĩa vai yĩmwe na wosa. Ndaviti akũlw'a mũndũ woka ũsu aĩlĩte ũmwĩka ata? Ndaviti ew'a woo, asya mũndũ ũsu ndaĩle ũmũũa. Ndekala thayũ. Ewa mũndũ ũsu tweiwe. Na yu kũya andũ mailyĩ ũu. Ũkĩthĩa ũyu nĩ kĩla kĩw'ũ ũyu. Nĩ ngirindi. Ũithĩa nĩ ũtoonu ĩtomo. Ndwĩthĩa mũndũ ti ũmũthwii. Ũyĩemaĩanĩwa nĩ kĩveti ila wĩ nasyo na ila wĩ na ũtonyi. Ũisembania na kya mũtũi. Mũndũ wa mũtũi, nũndũ watũmwa silingi 1000 ũmũtwaĩe, na vandũ va ũtwaa 1000 ũyongela ĩngĩ yũka ilĩ, no ithyĩ ũkomaa kĩveti kya mũtũi. Ngũkũlya nĩsa ũkũlya atĩ, Reverend, wotesa kwĩka na mbesa ii ata nũndũ nĩsyo syĩkũmina? No ithyĩ ũkomaa kĩveti kya mũtũi. Nũndũ ĩ, mbesa ii itumie iveti mbesa ti kĩtina. Mbesa nĩ kĩtina ti kĩtina. Mbivilia yĩkwasya mbesa. Maisyenda mũno. Kĩai, metonya kĩai wendi wa mbesa. Nonie ĩ, ndĩsĩ ndeto ĩno Kĩkamba ndothomete ata nesa, yani prostitutes sya Masakũ. Ũmalaya wa Masakũ. Ũmalwaya. Ĩla meandamanĩte, mainenga ngavana Mũtũa kyumwa kĩmwe nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩwamathooea condom sya ũtũmĩa, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩmetethya. So, maiteta mayasya ĩndĩ kĩĩ kĩketha kĩtekw'o, ve syana mbingĩ matathi, itethi sukulu nũndũ mate na mbesa. Malwaya ma Masakũ. Na mũndũ nĩwĩnokaa ta 5000 kũlĩa. Menda condom. Menda, nĩ kana makũne manewe malaya mana, menda manewe mana. Manewe mana. Yu vatha ĩ, kĩĩ nokyo Sodomu yaendeesye na Ngomola. Na etha ve vandũ ve ũthela yu, nĩ Masakũ. Yu ĩ. Yu ĩ, nĩ vavau waiwa ũtanda malae ũsomethye mwana. Thũkũma na moko, maandĩko measya kũthũkũma na kwĩta yutĩa. Akaa menda ĩkala mana, na nĩ vavau ũtesaa nyama ĩtathoow'a mbuchalĩ, nĩ kana ũsomethye mwana. By the way, syana ikasome. By the way, kyu Reverend ũnenete nĩ kya. Syana ikasome. Andũ makũnaa ũmalwaya nĩkĩ? Makũnaa ũmalwaya nũndũ maikwenda kũnoa. Nao kĩsomo kyu kĩsomethaw'a na mbesa. Na ina mawĩa na matĩku. Father, mbĩthukĩĩsye. Nao mbesa isu isomethaw'a na, syana isu isomethaw'a na kũtandamala. Iikauna. Father. Nĩ na kana nako katisi. Ko kana katisi ũndũ kasyaĩtwe na kaisi mbesa ila kasomethaw'a situmĩte vai. Kana ti na kana ti innocent. Kana ti innocent, yeah. Kongo wene no boa kana, ndine no boa kana. Lakini ũwĩkaa kĩtendo kĩ, nĩ kana kana kaa kasome. Kana kaa kĩsomo no kya mana. You father. Nũndũ no thatyo kwa Ngai. You father, yĩla tũkwasya kũi mawĩa nye ndikwĩtĩkĩla. Mawĩa nĩ akili yaku. Ti lasima ũandĩkwe ovisinĩ, wasye nĩ wĩanĩ. Mawĩa ũkĩtaa ũ create mawĩa. Mũndũ akambĩlĩĩlya kwĩka ũndũ. Akambĩĩa ũta nzũkũ kalanga. Kwĩ maũndũ waĩlĩte. Akata matumbĩ. Kwĩ maũndũ waĩlĩte. Aketĩkĩla alimũ ala masomethasya na andũ aandĩke kuma kwambĩlĩlya tu wa katano. Apũe ngũa syoo. Ndenda kũnoa. Lakini nũndũ ndenda ũnoa, enda ũtandamala nayo ngaume. Nĩkyo kĩtumi mekwasya menda condom. Na twĩneena twaĩtye atĩĩ, ũũ nĩ ũthatu kwa Ngai. Na etha ve ndũa ĩthelaa ĩminawa nĩ ũlaalai. No malaya. Sodoma na Ngomola twĩwa tũikavaa kwĩmo. Ĩndĩ malea alyũla ngoo. Na ithyĩ twalea kũalyũla ngoo. O ũndũ Sodomu na Ngomola. Ũndũ maie. Na Ngai nde wasyo. Lilikana alaĩka mauma ĩtunĩ, mathea makomana na eĩtu ma andũ na meeka ũmalaya, na masyaa Anakimu. Na Ngai na Ngoliathi. Ananga ĩvinda ya Noa. Ngai eew'a woo, ananga. Kwa kĩndũ kĩĩ kĩendee kyaĩ kw'o. Kyaĩ kw'o. Na timo, ndwona aũme mayasyaĩ, mayĩa Loto, tumalĩlye andũ ala atatũ malika vaa, tĩkomeamo Sodomi. Meka ũmalaya wa kwĩsĩla exhaust pipe. Kũya ĩtina. Na Ngai amakũna na mwaki ũilyĩ mũvĩlĩtĩ. Ĩvinda ya Noa, Anakimu, alaĩka mathea moosa eĩtu masyaa Anakimu. Na masyaa Anakimu. Na Ngai ambetuta kĩla kĩtuta. Ĩvinda kĩseo kyu kyonthe vyũ. Lilikana ĩvinda ya Loto, eĩtu make mamũnenga ũkĩ, mamanthe mbeũ yĩtawa Edomu. Masyaa syana na Edomu, na ĩthe woo. Na Edomu nĩyathelile. Na Mbivilia yĩtwĩa na Edomu nĩyakĩlĩiwe nĩ Ngai amĩvetanga. Kwoou Masakũ ametie syĩndũ ii manengwe. Ndũkatwona ĩngĩ Masakũ. Masakũ no mbathi, nũndũ nomo meyumĩlilye. Kwa ala angĩ mateneyumĩlya. Ũkwĩa Masakũ ndũkatwona. Lakini tũyũneena tũyasya atĩĩ, pamwe na Masakũ na kaũnti ila ingĩ, pamwe na onthe maseũvisye mavangie makaĩsaa mbesa syo malwaya. Sya nyama ĩtathoowa mbucha. Syĩkwasya Masakũ nĩkw'o kũthũku, nũndũ kw'o kũndũ kũthũku. Na kũthũkangu. Kw'o kũndũ kũthũkangu ona kwĩ Masakũ. Masakũ makĩtio kwĩyumĩlya. Na nĩ kwonania kwĩ kũndũ kũngĩ kũthũku kũu tũneenaa. Nyekondumĩla. Na nĩkyo kĩtumi Mbivilia ĩnaisye atĩĩ, kĩai ũlaalai. Nũndũ ũthũku w'onthe ũla wĩkawa, ũla ũngĩ wĩkawa nza, ĩndĩ ũla wĩkaa ũlaalai ekaa mwĩĩ wake naĩ. Na ũla ũkomaa na ĩlwaya nĩ mwĩĩ ũmwe. O nenyu aũme amũwĩwa kondomu. Aũme amũwĩwa kondomu. Haya. Haya. Ũndũ ũla ũngĩ wa katatũ, ve kĩndũ kĩtawa pride. Pride nĩ ngathĩĩo. Mĩyimbatĩlĩlyo, mĩnenevyo. Kũmba nĩ kana me mimi, nĩmanyĩke mimi, ekũna kĩthũi, mimi, nĩmũngĩa, ĩkalĩ yĩ yoke ĩthiru, nĩmwona, ĩkolova yĩ, nĩmwona. Yu maũndũ aa ma kwĩkathĩĩa nĩmo matumĩte andũ aingĩ mathĩnania tavika itheka, nũndũ vaa mbaĩ ya Yuta yĩ watumĩa me mbee kyaũnĩ. Kwasoma vu. Me mbee ũsumbĩnĩ. Ala makũanasya syambo. Ala makũĩasya syambo. Sya mĩvaka. Ala mena power. Na nĩmakũania ũyĩsa kwĩthĩa pride. Nĩnonie vana ũmwe aitũkũlya ĩ, mũvoyeaa Ngai kĩ? Na we nayo na tũilĩ na tũthĩna. Ĩndĩ we eĩw'a ta wĩna syĩndũ. Na namũrimbiũku namwĩa mwana o syĩndũ iu ũyĩyona nasyo. Tũkĩte tũkwĩnzĩa nthĩ na ndũkenzĩanĩw'a akĩmwe. Yu tila kĩla twasoma vaa Mbivilianĩ, andũ mena power nũndũ wa pride. Mwa, nĩ aa mekwĩtwa Aavu. Aavu anoona Navothi ena mũũnda mũseo na avanga ũmũvena nũndũ wa kyaũ? Pride. Wa power. Na nde ũmũvena, emũvena avandae nyũnyi. Ya. Amwĩa kamũlũnda kaa nĩ yu tondũ amwe mavenanĩte mĩũnda na ũmĩsĩ tĩyo. Mavenanĩte mbesa sya ma project. Angĩ makai makakũna ashiriki visa mapasta. Na maitwaa Ũlaya. Maithi maiku nona nĩ ũndũ mamawĩa mĩkate, ũndũ kũthĩnwa kũ Africa. Na maomoku maikua briefcase mayũlũka na ndeke. Maiseũvya mũradi wa ũsaidia ala matetonya. Na ooka ayaka ngolova. Na yũa makalĩ manene. Nĩnonie syana imwe inaumbũiwe vandũ, mũsyĩ wa syana iteswa mũno, na nĩ ndo ikomeanĩe nĩ syana ite na mamutha maseo. Na we mwene aite billions and billions. Na syana isu itwawa sivitalĩ. Na atũmĩaa syana ii sya ithĩnĩtwo. Kwĩthusya. Eyake we mwene, ethwe na maisa mũũ na syĩndũ sya nthĩ ĩno. Kwoou mbingĩ syũkaa nũndũ wa pride, kana kwĩyũkĩlya, ũtaĩwe ũkũnangĩwe moko, wĩtwe mzee mwenye nguvu, wĩtwe masyĩtwa onthe, andũ makilĩthye, nũndũ wĩ nasyo na wĩ na matheka, na wĩna maindo, na wĩna maloli, wĩna matinga. Ũvenete. Ũvenete nyie. Ũvenete. Kwanza ve ũndũ ũneena. Nancy Ambathe. Ve ũndũ ũkwasya. Wava ũselekeo. Ndiũneena ũvoo wa ũseleko ũũ wa nene. Ndiasya andũ metũmĩa ũnene. Nũndũ wĩ mũnene vandũ, nũndũ wĩna power vandũ, nĩ kenda wose andũ ala matetonya syĩndũ. Kwa ngelekany'o, itheka iseũvw'a cooperative. Ĩĩ. Tĩtĩ na thĩna mũnene. Na cooperative nzama ĩla ya mĩvango ya kũaany'a itheka, mayĩthwa na double survey. Mai double survey. Wĩsa kwĩthĩa tũkya kanengwa eka 5, na mũndũ ũsu ena eka 100 na kĩndũ. Lakini syĩ tũvulotinĩ twĩ kĩvathũkany'o tũlokatesa, avenete ngya. Ĩndĩ Mbivilia yĩ ũndũ yaneena. Na Mbivilia yasya ata? Yasya, ngamonoesya ũthilĩku wakwa kwakwa ta kĩkw'ũ. Ngamonoesya. We. Na ĩla vekwonow'a. Vau nĩvo ve na vekwonow'a ti ngatulũla, kwonosya. Kwonosya nĩ wakwata ĩlaĩ. Yeah. Ngamonoesya ũthilĩku. Kũkulumania wĩthĩthya vai vandũ vekwatĩlwa. Ũthilĩku wa Ngai. We. Na yu nĩwĩsĩ ũthilĩku ũsu ũkanasya na maũndũ maingĩ mũno vyũ. Ũtutaa mbaĩ kũi mbaĩ. Kũtuta, nzyawa ya kana. Kũtuta. Either mbonie mũndũ wavenanie itheka. Na teisisya syana syakwa. Nũtonya kwĩtha Ngai atulũlile tũtesĩ nũndũ maũndũ aa amwe tũkwana tũtoonaa tene. Amwe natulũle. Oyu tũkeũkũsĩĩa mũnao. Father, Ngai nũthataa. Ũmũ wa nthĩ. Na nũtulũlaa ũthilĩku wake. Nũndũ ona yu, ona eka kyu kya ũmũ wa nthĩ, sisya mũndũ waĩ wa tene. Wavenanie. Wavenanie. Na nĩwe wakwie. Wĩthi kwake ũmanthe, wĩthĩ itheka ila wavenanie. Ivo. Enda ũmbonie mũndũ mwe watũmĩie ũseleke, eeta andũ mamũetee mbesa tondũ tĩkwona we citizen ũmũnthĩ. Mũsyĩ ũsu ndwĩthwa kĩsomo, syana isu isoma. Mbonie mũndũ ũaa kalũvũ, na ive na atumĩa mbesa ila meũthũkũma ivalũa vandũ va maũe syana syoo lĩu. Mũsyĩ ũsu ndwĩthĩawa na ngwatĩlo. Mbonie mũndũ wĩtawa Mũoi. Mũoi ndeũkũoa, ũkavũavũana, ũkatia mali. Ndwĩsĩ amwe mosaa syĩndũ na mĩtĩ mingĩ. Na mĩtĩ. Ũkĩthĩa mũndũ nĩ mũoi, aikũoa, ũitũndũa, nĩ kenda ose kĩndũ kĩla kyaku. Mbonie kwa mũoi, na Mũkamba mbĩthukĩĩsye nesa mũoi, ũtwĩthukĩĩsye. Kũi mũoi ũsyao wake ũendaa kĩzazi kũthi kĩngĩ. Na kwĩ mũoi kwake kũathimawa. Mbonie mũoi onetha ũmũnthĩ nũkũkathĩĩwa, ũnũkamantha kwake waĩwe. Father, ndakatie mwana. Kũya kwenyu kwĩ mũoi ũmwe waĩ mũnene waĩ kũ? Ndũkamũwete, nũmũwete. Ndiũweta masyĩtwa. Ĩĩ. Nyie nĩ mwĩsĩ. Lakini wathi kwake, wathi kwake. Nyie nĩ mwĩsĩ. Watilawa mathi. Nũmwĩsĩ. Wathi kwake, ũsiasya ũkeuta methoi. Ngalĩ watiĩte vau syonthe syatikĩtie ũtemangwa sikureva. Aũki ala me mũsyĩ ũsu kwake mayĩsene. Nĩkyo kĩtumi tũnasomie ndeto ya Ngai wa kyumwa twasya atĩĩ, mũndũ mũlũngalu kana mũndũ mũseo atiĩaa ũtiĩwa esũkũũe. Ĩla ĩkũmaanisya mũndũ mũseo nũsu ũte mũlũsani, nũsu ũte mũoi, nũsu ũte wowe, nũsu ũte wa ũpenana syĩndũ, na ũkengani, na ũseleke ũyũ. Nũndũ mũndũ ũtavenanĩte ũu, malĩ yake nĩyĩkalaa kũvika kĩsyao kũthi kĩngĩ. Ĩndĩ syĩndũ ii sya kwosa na nzĩa ii, kwoou no ta kwasya atĩ mwĩsũkũu nde kĩndũ kakwata. Kũlingana nũndũ pastor ũneenete, yu ngetha na tabia sya kwosa ngo syĩndũ syene. Ĩĩ, no itũmĩa mavinda ala ngetha na tabia sya kũkonia andũ. Yeah. Nĩ kũmaanisha kana nĩmanthĩa syana syakwa ũsilĩlo. Very true. Mpaka nzyawa ya kana. Syana syakwa ikaĩvĩa kĩndũ itesĩ. Ikaĩvĩa kĩndũ itesĩ. Sya kĩumo kyethe. Kyethe weekie vandũ kana nyinya. Ĩsu wĩthaa wĩ mbaĩ, wĩ mbeũ ũkwetye mpaka nzyawa ya kana. Kwoou ũkesa kwĩthĩa nduma vau. Mpaka nũndũ yu kwa ngelekany'o, nĩwĩsĩ nĩneene kwakwa. Tasye kwa ngelekany'o yu, ũketha yu nĩ thĩna nũndũ wa ĩthe wakwa maũndũ weekie. Yu vai ũndũ numa vu. Ndũndũ uma vu mpaka nzyawa ya kana. Na kĩla kya Satani kĩkevetanga. Kwa ngelekany'o, tũneenaa na andũ ala maosie majini. Enda majini wosewe. Wũke ũthue, wĩthĩe ngalĩ singĩvĩte kũu kw'onthe. Na yambi ivikia vandũ, yambi yokwĩtya inyaku, ikwĩtya ũsũu, ikwĩtya, ikwĩtya. No yĩsa ũvĩndũka, yĩthĩa nĩneekie naĩ. No yĩte mũthũkũmi wa Ngai oke ũkũvoyea. Nũkũtonya ũkũvoyea maimũ makeka ata? Majini asu makathi. Lakini kĩla wĩlĩte kwĩthĩwa nakyo, ũtw'ĩkaa ngya pyũ. mbee wa ũndũ wailye ũtanosa maimũ. Ĩ, nũndũ mwaneena, nalilikana mwana ũngĩ, mũtumĩa ũngĩ tasomaa na syana syake, na yu mũtumĩa ũsu nĩwesie kwĩtwa we. Na yu eetwa veethĩwe kĩndũ kya ajabu sana, nũndũ mo aĩ mo maingĩ mũno sana. Ĩ, maneena. Yu mwathi, ekalile mochari myei yĩana ata? 3. Mwĩthi mwendete kũlatya mwĩĩ mũyĩthĩa ndevo. Nĩ maimũ mayamba vetanga. Veva ikue. Lakini mũsũvĩi wa mĩĩ yakw'o vau nũmwene. Lakini ala inyuĩ mwoka. Ala moka ũmwosa. Mwĩ mwene. Mwĩ mwene. Yu maimũ, yani Satani ndanenganae kĩndũ mana. Nĩkyo kĩtumi twasya atĩ, ethĩwa wakĩtie o grambu, wa andũ, wa mosea, wakengana, Ngai nũtonya ũsotethya mwĩsũkũu, lakini mũvaka asyoke okya atw'ĩke ngya vyũ. Itheka isu itewe, syoswe, ingĩ syĩke, mwana ũũ athi vala ve Ngai atw'ĩke ngya, yu ĩndĩ ese kwambĩlĩlya na Ngai. Ambĩlĩlye niũ. We, nĩwĩsĩ nĩnalilikana, nĩndanaelewa ũndũ ũũ, na netha naelewa naĩ mũndavye. Kwoou Ngai ĩvinda ya tene wa akĩtaa ũtuta generation ĩsu. Yu ĩvindanĩ ĩĩ nũtonya kũlea kũtuta, lakini ũkethĩa andũ ala me lainĩnĩ ĩsu maitethya. Na andũ, Ngai nũĩsĩ nĩ ĩvindanĩ ĩĩ nĩ ya mumo, ti ya yĩo kwa yĩo. Nũtonya ũmanenga grace period mamũsyoke. Mekũlanie. Mamũsyoke. Lakini ona vailiu, nĩtwonaa atĩ kona aa nakũne nĩ Ngai. Mũsyĩ ũũ nĩwatiiwe nĩ Ngai. Mũsyĩ ũũ ũendee na ũtutĩka. Nũndũ wa syĩndũ, kwa ngelekany'o, nũtonya ĩthwa no uwe mũkũũ mũsyĩ wenyu. No itũmĩa nzĩa syoseleke syana ila ingĩ itaneana. Ũmbe malĩ ĩla ĩthe yaku na inyia yaku mamandie. Ĩĩ. No imavinyĩĩa syana ila ingĩ konanĩ. Na kana kayũkĩlya wĩa ũike atĩ, Tata isye. Kĩvuno kĩu, ũnasyaiwe, ũnasyaiwe. Ũnasyaiwe malĩ ĩno ndithũkũma. Na malĩ ĩno nĩnaũie au. Na pindia tene na tene. Syana isu nitonya ethwa iteyũkitĩa. Nitonya ethwa ite mũndũ wa ũikũlĩlya. Lakini eteela. Kĩthimi kĩla wathimĩie syana isu mũsyaanĩw'e, aa mwanau makathimĩwa kyo na esũkũũ. Nĩwĩsĩ, Father, ĩla tũneena kĩĩ, twĩneena twaĩtye atĩĩ, kĩla mbeũ wĩthaa ũivanda mũthanganĩ wosie ũtee waku, wosie kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte, ve mbeũ wĩthaa wavanda mũthanganĩ ũsu. Na mũthanga nũmeasye mbeũ. Ne mbeũ yĩtw'ĩka ya kũmina kĩsyao kyaku, na mwĩtw'ĩka ma mana. Ngai ndemũmina, ndemina ĩvindanĩ yĩĩ tondũ ũnaminie ĩvinda ya Noa, andũ mathela nĩ kĩw'ũ, kana ĩvinda ya Sodomu, andũ maminwa nĩ mwaki. Aminaa kĩsyao kĩkatw'ĩka kya mana. Ũkethĩa andũ naa me mũsyĩ nĩmaendee. Ĩndĩ mũsyĩ ũũ andũ ndũaa, na kĩla andũ nĩmatonya kwasya, nĩmatonya kwasya mũsyĩ ũũ nĩ mũkũne nĩ Ngai. Okay. Kwoou tĩaminũkĩlya taneena maũndũ atano. Kĩwĩu, ĩtomo, ngathĩĩo, na ũseleke. Vinya na ũseleke. Okay, na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya, ndĩsĩ kana weew'a taku na weew'a takwa na weeka masavu takwa, nesa kwĩthĩa no kwĩmanthĩa kĩumo. Ithyĩ tũkekala o nesa, lakini syana sitũ ikathela. Tũimanthĩa kĩumo kĩtekathela. Kĩumo kyu, Father, na ikanyamaa mũno nũndũ wa maũndũ ala tũkwĩka ta asyai. Kĩumo kyu, Father, ti kĩyumaa kwa ala makwĩvekaa na wangany'o moo. Lakini vaa ve ũndũ Ngai ũkwasya. Vaa kyumaa kwa Yeova, Mbivilia yasya atĩĩ, Ngai akonosya ũthilĩku wake ta kĩkw'ũ. Ngai. Nĩwatie andũ maikũna kĩswe na mayĩĩa. Kwa ngelekany'o, kwa ngelekany'o, nyie nĩ mũno ve andũ manaĩ mĩũnda. Na meewa thamai vau. Ĩĩ. Na endai mũkanengwe nĩ silikalĩ mbesa ii. Ĩĩ. Nĩ kana mũkamanthe kũndũ kũngĩ kwa silikalĩ o mũtwe. Na mũndũ ũngĩ evanya ĩ mũũnda vo. Na oka, ũtaĩ vo. Na okosa mbesa sya andũ amwe yu mekalĩte kambinĩ, mekwĩta methoi, mate vandũ mathikwa, mate vandũ syana syoo syĩma, na vate vandũ ve ũtũo, na nĩmekũĩa. Yu andũ asu ti mũndũ ũmokitĩaa. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai mwene ũtulũlaa ũthatu wake. Kana kwa ngelekany'o, syana nĩsyatiwe nĩ ĩthe na nyinya, na we nũndũ nue wĩ thayũ, na wĩwe wĩna kĩthaũ kya W, kana kĩveti nĩkyo kyatiwe kĩ ndiwa. Kana wĩw'a wĩna mavinya. Na yu ndwĩsĩ nĩ ndiwa nĩtiwe, na ndiwa yĩtonya kwĩkũlĩlya, ũyambĩĩa ũkũĩsya mĩvaka, ũyambĩĩa kwosa level isu sya kĩveti kyu kĩnatiĩiwe. Kwĩ Ngai ũkũlĩalya ndiwa na syana ndiwa. Na nĩkyo kĩtumi Mbivilia ĩkwasya atĩĩ, we Ngai akaũkũna, o na ũkatw'ĩka ndiwa. Ya. Kĩanda kyaku kĩkethĩwa kĩ kyotiwa. Nĩ Ngai ũkũneena. Andũ nĩmesĩ maandĩko asu. Timo tĩvaa mbũsĩ sya thayũ, tĩmatavye. Ĩĩ. Kwoou wona weekũla kwa mũndũ, nĩ ũndũ nĩwĩsĩ nde vinya. Nĩkyo kĩtumi twasya Ngai wa ndiwa nĩ Ngai wa ngya. Oh, Ngai wa ndiwa. Sua ya Ngai wa, Ngai wa ndiwa nĩ, sorry. Sua ya ndiwa yĩithũa, wakili wa ngya. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Wakili. Nĩ mũtetei. Mũtetei. Ndiwa advocate. Mũtetei. Mũtetei wa ndiwa. Wa ndiwa, na ngya, na athĩni. Ala matekũlĩlya, nĩ Ngai mwene. Nĩkyo kĩtumi mwini ũnesie kwina asya, "Mtetezi wangu. Mtetezi wangu. Yesu yu hai. Mtetezi wangu." Mwandilikania ĩ. Nũtonya ũtũmĩa vinya w'onthe ũla wĩ naw'o. Ũkosa syĩndũ itakwaĩlĩte. Kwa ngelekany'o, tondũ tĩ ũneena ĩ, mũndũ ndathi, pastor ndathi mũingo akũna mavisa kũũ, na atwaa mũingo. Athi avanga, andũ asu nĩmotethasya na ena mũradi ũsu. Na asũngũ moka makũna visa. Na ĩndĩ mathi mekĩa akaũndinĩ, Western Union akaũndinĩ. Nĩ kana ũkotethya andũ asu. Na we pastor, we bishop, we apostle, nĩneenete naku Reverend. Yu yũka na mbesa isu, lakini ala wakũnie visa syoo waiũthoosya nza, matekũlĩlya. Nemo matethya. Wathooie ngalĩ na wathooa vuloti. Yu nũtonya kwĩthwa ũmũnthĩ, ũtonya kwĩthwa ũyĩ enjoy. Lakini wĩmini Ngai ndakwene we pastor, we reverend, we bishop. Wĩmini Ngai ndakwene bishop. Nĩsĩ andũ nĩmolilwe. Andũ nĩmolĩtwe kana ve Ngai wĩtulũlaa kĩumo. Andũ nĩmolĩtwe kana Ngai, kwĩ Ngai wĩtu. Wĩmini mũsyĩ ũsu wa reverend ũkafaulu. Syana ila syaya mbesa sya syana i masikini sya reverend ikauna. We mũsee we kanisa ũĩte polytechnic ũkamina. Wĩmini syana syaku ikauna. Ai, kanisa nĩ kwa kwĩ polytechnic. Ĩĩ, kwĩ makanisa mena kwa polytechnic. Na syana iyĩtewe syĩndũ. Iyĩtewe syĩndũ sya ũthũkũma. Na andũ mayĩũngama mena vinya, mena kĩthũi kya W. Mayĩaana syĩndũ isu ĩthethekana kala kakũniwe visa. Kaikona kĩndũ. Wĩmini syana syaku ila syaya malĩ ĩno ikauna na esũkũu. Asu nĩmo makũlyo ala kĩla mũndũ aĩlĩte kwĩthaa yĩkũlya. Twĩneena ngũndũ ĩ. Twĩneena kĩla kĩelekele mũndũ mũna. Kĩelekele ngania inheritance. Mbesa syumiw'e mũingo syelekele syana ndiwa. Ethĩwa nĩ nyũmba yaakiwe ya kanisa, yelekele pastor. Ona ii sya silikalĩ syelekele mũrathini fulani we. CDF yelekele kũsomethya. Yelekele kũsomethya syana. Na ũyeka ngolova nasyo. Ethĩwa nĩ mbesa na sya silikalĩ sya kaunti, syelekele. Yu we wosa, wĩthaa weyosea kĩumo, na Ngai atulũlaa ũthatu wake kũla wĩ. Na ũmũnthĩ nũtonyetha ũitana, lakini ũũ nĩ syana sya ikaĩa. Ũko waku. Ũko waku ndũkethĩwa na ũthũmũ. Ũko waku. Vau vena kaũ mũno. Nũndũ Ngai nũkũlasya mbaka kĩsyao ona kya kana. Ĩĩ. Haya, vau nzyawa nginya ya kana wĩw'a ta nyie syana syakwa, syana sya syana isu syakwa. Wĩsĩ nzyawa yaku ĩvathethele ndĩ. Mwana wa mwĩsũkũu nzyawa ya mbee nĩyathela. Ũla mwasya atĩ nzyawa ya mbee nĩ yĩva? Ndũsikana matesĩ nzyawa ya mbee. Nzyawa ya mbee nĩ ĩla mwĩsũkũu wamesya kana. Kala wasyaa kana ĩla ngwata mau. Ĩsu nĩ generation ya nzyawa ya mbee, ti syana syaku. Ona ti esũkũu. Ĩndĩ syana sya esũkũu. Nĩ ila mũkamba wasya atĩ yũndũ tĩilenie na kayaĩlo kangwata mau na ĩla ũnengwa mbũi. Kana ĩsu yĩtawa nzyawa ya mbee. Nũndũ mũindũ. Ĩsu nĩyo nzyawa ya mbee. Nzyawa ya kelĩ nĩ mwana wamesya mwĩsũkũũe, na mwĩsũkũũe ethwa asyaa kana. Asi. Ĩsu nĩ nzyawa ya kelĩ. Nzyawa ya katatũ nĩ mwĩsũkũũu. Amesya mwĩsũkũũu wa mwĩsũkũũe. Ũtekw'o. Ũtekw'o, waendie. Yu kwĩ na ĩndĩ mwĩsũkũũe wa mwĩsũkũũe wa mwĩsũkũũe wa mwĩsũkũũu. Nĩyo nzyawa ya kana. Nĩkyo kĩumo kĩikwataa mũndũ, na mũno kĩĩ kya ũthĩna nau na mwaitũ, kĩikwataa mũndũ ũme na mũndũ mũka atanamesya mwĩsũkũũe. Kĩumo kingĩ kyambĩaa ũveveta mũndũ amesya mwĩsũkũũe nĩ kana atiĩe ũũ mate ndũũ. Kĩumo kĩendee. Tũnenete twaĩtye atĩĩ, yu kwa ngelekany'o, mwanake akakũna ĩthe. Ndwakũna ĩthe yaku ngũmi. Ĩĩ, nĩ mwanake yu nĩwew'a ona vinya. Ĩĩ, akũna ĩthe ngũmi we. Ena kĩthũi kya David. Akũna ĩthe ngũmi, Ngai eteelaa mwana ũla ũmũsyaĩte. Ũyu ũla mwana ũla ũkasyaa, asyae kana. Na asyaa kana. Ĩndĩ nĩw'o mwanae. Nake mwanae aikũna. Aimũkũna, nĩw'o kamũkũna. Kana kake kekĩtata. Kasyaĩsye. Kene kana ke thayũ. Kana ke thayũ. Ũu ndalea ĩsa ũkũnwa. Ndalea ĩsa ũkũnwa. Syĩndũ imwe nĩ sya w'o. Ũndũ weekie. Ona watangĩĩwa, watangĩĩwa mũthumo. Ĩĩ. Not unless ĩ kĩndũ ũthi ũkakĩkũe kuma vala kyaumie. Syĩndũ imwe syendaa ũlilikane nĩ kyaũ mavasi amwe mekenga andũ, "Nĩndonya unya mĩkasa na iumo, ninafunja laana zote, ninafunja." Nĩ ũvũngũ. Kya ĩthe na mwaitũ, maandĩko measya nĩ kana kwĩthĩwa ũseo kwaku na wĩkale mũno kũũ nthĩ. Mataĩ. Na imũkavute mũsoo ũsu. Asu mũumasya laana na iumo. Ũsu umĩte, ũsu wenda mwana aume laana woka ũsu, no mũvaka athi kũla kwĩ ĩthe. Ũsu aketye ũekeo. Akatulie. Ũ mwana ti pastor. Ũ mwana ti pastor. Nasyo ii sya ũgurambu, ngelekany'o nzeo yĩtawa Sakayo. Sakayo yĩla Yesũ ũendie kwake, na amũtavya nzĩa ya kũtangĩĩwa, aisye, "Nĩnooyie, na nĩngũtũnga kwa kĩla ũmwe kĩla vaita kũna." Na nĩtũnga kũndũ kũna. Yu syĩndũ ii sya kũya na sya ũgramu syĩka ũu wenda ũvoe. Wenda ũvoe. Ti kũvoyewa. Ũtũngaa kũndũ kũna. Ũkatũnga kĩla woyie. Na ũtũnga malaana. Na mwanae. Na mwĩsũkũũe. Na ngana. Ai. Mpaka kĩsyao kyu. Mpaka kĩsyao kya mbee. Kũndũ kũna. Ĩĩ. Nĩ kenda ũvoe. Yu kyu kĩikwenda mboya. We, ĩĩ. Kĩenda ũkwate ũvuanio, we mwanake, wona ta waumanĩwe. Ndwĩsĩ kwĩ andũ yu tũneenete, nũndũ kwĩ andũ mekalĩte yu thayũ meũkũlya ĩ. Ĩndĩ nĩ thĩna nĩkĩ? Na ũko woosie kĩndũ kya kũtakũtanw'a. Kana ũma ũko woosie, kana nĩwĩsĩ mwasyaiwe kĩsyaonĩ, ĩthe wenyu waĩ kivũ. Kana ĩthe wenyu waĩ kansala. Na oya mĩũnda yene na matuka. Kana ĩthe wenyu waĩ mũtongoi vandũ. Na yu mũseng'aa mũithĩna na mwĩkũlya twĩthĩna nĩkĩ? Malĩ ĩla yamanthiwe nĩ ũmae wenyu waĩ kansala yendete ĩthelete yonthe. Kwanza ndawa. Nĩnamanya thĩna mwingĩ wa andũ kũla umaa na nĩnĩsĩ, kĩu andũ matiikĩsĩ. Na nĩ mũvea mũno. Nĩ mũvea mũno. Vaa ve mũndũ ũmwe ũnũkwasya, mwa Ngai namwĩke nesa mũno ndeto isu. Kanisisye message nesa. Ndeto isu ona tũyĩsyĩsĩ ona vanini. Ngai namwathime mũno sana. Amen. Na ũngĩ akakũlya, na tĩũkw'a tũthele mũno nũndũ wa na ila syeekiwe tũtesĩ. Yu tĩikw'a tĩthele nũndũ wa wethĩa vaa ve laana yeekiwe. Yu kwa ngelekany'o, nĩmwaumanĩwe, wasya wethĩa vaa ũkoo witũ nĩ ta taumanĩwe. Wũkaa ũketa ĩthe yaku, mũkekala nthĩ mũkadisikasi, aketa ũmae ethe thayũ. Mũkaandania kesi au, ũkaa ũkethĩa ve vandũ laana yalikile. Yu mwĩawa ũenda ũkose mũndũ wa nthuke na ũla wamũumanĩe. Etha nde thayũ. Etha ũla wamũumanĩe nde thayũ. Ũenda ũkose mũndũ wa nthuke nake. Mũke mũmwĩsũve nake aimũtũngĩa kĩla kĩtawa mathaumyo. Nĩ kana yu ĩndĩ amũumũke kĩumo kĩla mwaumanĩwe. Nĩ vala mwatiie nzĩa. Ona ngitha itheka. Ona ngitha itheka. Nũndũ ve itheka, ve tũsũsũ, andũ mavenanie itheka. Ve asũsũ makũiwe naĩ mũno. Yu malũngwa ithekanĩ syoo. Nũndũ kwa ngelekany'o, ũtonya kwĩkala ũilye vandũ myaka ta 40 kana 50, ũkesa kwona mũndũ oka na title deed. Na kĩtha, yu area ĩsu vaingwa mũndũ na title deed kwa ngelekany'o. Lakini ũmwe okayo. Na mũndũ oka nayo na akile, vala wakĩte kĩtheka kyukyu, nĩwe na title deed yavo. Nĩwĩsĩ. Na we wĩkũĩthw'a mana. Nĩwĩsĩ yu nenda ũtavya ama kũĩthanasya me na vinya mũnene. Lilikana mĩũnda yitũ ya Akamba nĩyatonyeawa ng'ondu kana ĩkatonyewa mbũi, ũkatonyewa mbũi ya ĩthanzu, nĩ kana ũnengwe mũũnda ũsu na mũthanga ũsu ũyĩtĩwa nthakame. Vitane yu. Title deed nenda ũlilikania andũ maitũ. Ndĩ ũndũ ĩkũmaanisha. Ethĩwa mũthanga ũsu nĩwaoneiwe kwa nzĩa ya kwĩtĩwa nthakame ya kĩthĩo, etha mwĩ ma kĩthĩo, ũko waku ũkathelekelya nũndũ wa nthakame ĩla yetiwe. Nĩ nthakame nĩneena. Nĩ nthakame yĩ thaũ. Na nĩkyo kĩtumi twaneena twasya, ethĩwa kwĩna thĩna wa itheka na nyu, mwĩtaa mũndũ wa ũko ũsu wĩsĩ mĩvaka. ũvoetwe kyu. Nũndũ ũla ũvoasya nthĩ, ũvoasya mũthanga, nĩ mũndũ wa level ya ũla wa ũla waveniwe. Ndũtonya, yu, we, yu na pastor takwa. Netha ndevo. Vaya mũndũ wa nthuka ĩsu, wa mũkonyo ũsu wĩ thaũ. Ngai nĩweteelaa generation, akaia mũndũ ũmwe weene na metho wa nthuka ĩsu, nĩ kana mũsembe mwone wovosyo. Ngai ndamũti. Na ethĩwa mũndũ ũsu ndevo, vau kĩsionĩ kĩu, ndũanĩ ĩsu, nĩvatonyeka ve mũndũ ũilyĩ oou woka ũsu. Na ethĩwa ndevo, kwĩ mũtumĩa kana mũthũkũmi wa Ngai wĩ kĩsionĩ wa nthuka ĩsu, Ngai nũtonya ũmũnenga o mamulaka ma kũvosya nthĩ yoka ũsu. Tyo vaa ve maũvoo tũnatangasie mwanake ũno waiĩte nũndũ wa kĩtheka. Nũndũ wa kĩtheka. Nĩtĩneewie. So, we mwanake ũsu esa ũtũa kĩthekanĩ kĩu nũndũ na nĩwe waiĩte yake. Yu mwanake ũũ wetie nthakame yethe. Vakethwa vailyĩ ũndũ Kaini weekĩiwe ũvano, na ndakakw'a mĩtũkĩ, na nde mũndũ ũkamũaa, nũndũ ena ũvano wa kwĩta nthakame yethe. Na ona esa ũtwaana, syana syake ikomũaa. Kũu no lasima eteelwe. Ndakusaa mũndũ wa mũthemba ũsu mĩtũkĩ. Ona mũvenani wa itheka, ndakusaa mĩtũkĩ. Yu ve syĩndũ imwe. Ndakusaa mĩtũkĩ. Nĩwiawa. Ese kwona inyaĩĩka. Na syana syake iyiwa, syĩse kwona inyaĩĩkw'a. Nĩ kana andũ mese kwasya na Ngai nde kyendi. Yu ve syĩndũ imwe. Kwa ngania avenie, eekie, eekie, eekie. Ngania ooaie. Na ngania eeka, na avitha. Na nũndũ aĩ na ũkũmũ, athi asesania na aonga silikalĩ, na ngania oola, nũndũ ngania ũsu aĩ power, eteela mũsyĩ ũsu. Pakoanwa. Na kĩla kĩngĩ kĩongela vau, yu kwĩ syĩndũ imwe ona waumbũla, ona weetwa umũkwe, ona kweethĩwa kũilyĩ ata, ũtaemaa ũface kĩndũ kĩtawa consequences. Consequences. Kwa ngelekany'o, Ndaviti, mũthũkũmi wa Ngai, eĩwa, Ngai emũrecommend, ayasya, "Is a man after my heart." Actually, etha ve mũndũ ũnendetwe nĩ Ngai mũno, anetawa Ndaviti. Lakini Ndaviti anoosa mũka wa Ulia, ĩĩ, na amũwaĩthya. Na ooaa mũũme. Ĩĩ. Owaĩthya mũũme vaya kaũnĩ. Yes. Ndeto ya Ngai yasya, kĩveti yĩla kĩnasyaie, Ngai ela ũtũmie Nathan, Ngai aisye, "Nĩnĩmũekete, nĩngũkũekea naĩ syaku syonthe." Ũyu. Ndaviti waeka. Aekewa nĩ Ngai. Yamwĩa nĩnaku, nũndũ Ndaviti aĩ ngoo ya kumbũla. Etha kwĩ mũndũ ũnaumbũlaa. Down to earth. Akekĩa makunia. Amanya nũvĩtĩtye Ngai. Akekala ungu, akekala ikonĩ, akevaka mũu. Anetawa Ndaviti. Ona e mũsumbĩ. Kũi mũndũ kũũ nthĩ ũnavikĩĩa kumbũla ta Ndaviti. Na Ngai asya, "Nĩneew'a kĩo kyaku na nĩnakũekea." Ĩndĩ. Ĩndĩ kana kau wasya, kau waitavĩthya mũka wa Ulia. Kaikekala thayũ. Kaikekala thayũ. Ũyenda. No ũtekwenda. Yu ve syĩndũ imwe, ona tweeta atumĩa matũumũke. Ona tweeka ata ta naĩ ĩno ya kũaa. Ĩno yu. Ĩno andũ makwatie kũaana ta ngũkũ yu. Nthakame ĩno aũme na aka nĩnĩsĩ Ngai nũtonya kũkũekea. Na nĩwĩsĩ katika yu vau vekũaa, ve aka mekũaa aũme kana matiwe mali. Ĩĩ. Na ve aũme namo mekũaa aka nĩ kana matwaane ĩngĩ. Nĩ kana atwae. Ndeto ya Ngai ĩnenete nesa ĩkasya atĩĩ, kũi mũaani wĩna thayũ ũtathela. Ĩla kwĩ naĩ Ngai ũmĩmenete, na ndesĩ kana Ngai nĩwekeaa no mpaka face consequences, yĩtawa kũaa, kwĩta nthakame nthĩ. Ĩte ĩvĩtyo. O na yu eĩtu aingĩ na aka aingĩ meũthĩna nũndũ wa mavu maumisye. O na eka mũndũ mũima. Ĩvu waumisye ũu nthakame yetĩka nthĩ. Ĩtonya kũvingĩa maũndũ maingĩ ma thayũ, ũkethĩa wang'ang'anie thayũnĩ, nũndũ kwĩ nthakame ĩkũĩa yĩ kĩtoonĩ. Kũu tũnenete twaĩtye atĩĩ, ethĩwa kwĩ naĩ waĩlĩte kwĩka mwaka vaa ũkeka ĩngĩ, ĩndĩ ĩĩ ya kũaana, ĩkana nayo. Na nĩwĩsĩ Ndaviti ooaana nũndũ wa wendi wa ũlaalai. Nake syana syake ilĩ, Tamaa na Tamali, makomany'a. Ndaviti ooka ũsisya mwanae mũwau, amwĩa, "Nĩenda nĩetewe lĩu kw'okonĩ." Nĩ mwĩĩtu wa mwaitũ. Kwa mwĩĩtu wa mwaitũ. Nĩ Tamali. Na ĩla wookie amũkandĩe tũmĩkate, asya andũ onthe maumaale. Na amũkwata, amũkinda. Mbivilia yaĩtye ũu. Amũkwata, amũkinda, na asya, avetangĩwe mũndũ mũkova. Kwoou ĩla mindo yooka kwa mwanae. Ĩla ũkindani woosie mũka woonia, nake mwĩĩtu wake, kwoou nĩ mwanae. Yu kwĩ mbeũ tũvandaa. Ndaviti ũũsu waĩ kwa Ndaviti nyũmba. Weana ata? Yu mbeũ ii imwe tũvandaa. We. Iema kũmena. Nĩnakĩa mũno. Na nĩtũsyonaa nthĩnĩ wa mĩsyĩnĩ yaitũ. Na yu kwa ngelekany'o mwana ũwaie ĩthe. We yu ona akatangĩĩwa nĩwetĩkĩlwa nĩ Ngai, ona akaumbũla nĩwaekewa, lakini consequences, mũndũ ũsu ve vinya kwĩtha atakawawa. Kĩveti kĩoaa syana ikakw'a. Kyũnũvaa syana. Kyũnũvaa syana innocent. Amwe mwĩĩtu wakyo. Wĩsĩ aũme maĩsyaĩte monũvaa syana, onũvani. Na mwĩĩtu wakyo, kĩamethwa na mwĩĩtu na mwana. Na mwanae, syana syake ikonũvwa. Na ĩla tũkaũneena ũndũ kwoonũvaniwe, nĩtũkaona thayũ wa Yezeveli. Ala mavenie Nambothi mũũnda. Ũndũ nake waekiwe. Oaanie osie mũndũ ũte mũndũ mwathe. Oae Nabothi. Nake ayĩvaka mauta, ekĩlw'e ũkũtanĩ akima nthĩ. Na nthakame yake, Aavu ayĩtheea nthĩ na athũkũmi. Makasisye mũka valoi. Meethĩie anaĩwa nĩ ngitĩ. Anaĩwa analambalambwa nthakame yake nĩ ngitĩ. Aĩwe ũnya ũmwe nĩ nthakame yalambalambwa. O ũndũ weekie Nambothi. Yu ve syĩndũ syĩkoseaa Ngai. Syĩkosete dunia ĩno. Syĩtawa mĩthanga. Mĩthanga. Na syĩndũ. Mũthanga na syĩndũ na thayũ. Na nthakame. Kũnũva mũndũ, kwosa mũthanga wa mũndũ. Kwosa vinya wa mũndũ, ũkaandĩka mũthũkũmi, akaũthũkũma mĩthenya 30, yutĩa yake noimũlũngya ũtamũĩvĩte kĩndũ. Ndwĩsĩ amwe monaa ta masinda. Monaa ta masinda. Ũkathũkũmĩthya mũndũ mĩthenya 30, noimũnenga eka kwota ka mũsaala. Ĩĩ. Na mweew'a nĩo mũĩvae 5,000, ũimũnenga 1,000. No mũmbĩa. Kana ũimwĩa, kana kĩveti ũyĩa mũthũkũmi atĩ, no ti kalĩ o ngakwĩka alĩ. Ti ũndũ ũmwe tĩasya kĩveti nĩkĩ. Mũsee nĩwaandĩka mũthũkũmi. Na nĩwatũma M-Pesanĩ mbesa anenga kĩveti kyake kĩĩve mũthũkũmi. Mũthũkũmi athũkũmie 13 days, na saa ingĩ vai ũtukũ na vai mũthenya. Nowe watchman, nĩwe wotwaa syana sukulu, nĩwe wauta kĩw'ũ na mang'oi, nĩwe wokua vũũ, nĩwe waĩka kĩla kĩndũ. Na mũthya wa mwei wavika, paandĩkĩwe 5,000, ainengwa 1,500. Na kĩveti kĩimwĩta kĩtandanĩ. Kĩmwĩa ũkaĩ, no twĩvane. No tĩkalĩ. No twĩvane. Aita mũthũkũmi. Ĩĩ, aimwĩa no tĩkalĩ. Nũndũ ve 3,500 yu ũtialĩte asyo mbesa. Father, namo amwaitũ ala aka mwana mo matũmĩwa mbesa, nemo mosaa. Yĩti yutĩa ya mũndũũme. Na ndatũmĩa yu mũũme ndatũmĩa mũka, na ndatũmĩa family yake ĩkatetheke. Na we mwaitũ ũyasya mũka mwana ndesĩ ũsũvĩa kyaũ. No yoso iliko mũthĩna. No yoso iliko mũthĩna. Ũlikana ndĩsĩ kana taiva kana nĩ. Ĩla mũthĩnia, wĩthĩnia esũkũu, na yutĩa ya mwana nĩyo endee kwananga. Yu ndetha vaa mbũsĩnĩ sya thayũ nĩkwatie ĩvinda, yu tũtatetasya ngũkũ ĩvinda nekaa kĩlungu kĩu. Pe kĩveti nekyo, vandũ va mũka mwana oke Ilovi, kĩveti nĩkyo kye inyake nĩwe wesĩaa mbesa kũla kwĩ mwana wake. Na ethĩwa yu tĩwe ũnũkũka Ilovi, inya aitũmĩwa mbesa nĩ kana anenge mũka mwana. Amũregulatia, amũnengae. Yu father, kĩveti kyo yutĩa, lilikana ine yutĩa. Yu kĩveti kĩla kĩkaa ũu, kĩvandaa mbeũ, ne mbeũ yĩatĩaa eĩtu. Na kĩkethĩwa. Eĩtu ala kĩsyaĩte, yu ĩla wĩka mũka mwana naĩ, wavanda mbeũ ĩkaatĩĩa mwĩĩtu waku. Waatĩĩa mwĩĩtu waku. Mwĩĩtu waku nake vala watwaiwe, na syana sya eĩtu maku ikeonũvwa ũndũ wũnũvaa eĩtu ma mwĩĩtu, mũka mwanau. Na namba ya kelĩ, wũnũvaa esũkũu. Na ũsu nũla mũndũ mũtumanu. Biblia naisye mũndũ mũĩ atiĩaa esũkũũe ũtiĩwa. Kwoou wamina ũsyao wa esũkũu maku. Na mwanau ndakethĩwa na mũka, na mũsyĩ wa mwanau ndũkethĩwa na ũtanu o na vanini. Ndwĩsĩ kwĩ iveti ilũngĩlasya amwana iveti. Ũkĩthĩa aiwa, atwaa kĩveti kĩĩ, nyinya ilũngya. Nĩnesi ũkũlya kĩveti kĩĩ. Wĩsa ũmũsyaĩa mwĩĩtu waku atwae. Nĩnamwĩie ethĩwa wĩ mwaiĩ. Na nue wĩsĩ eĩtu ala aseo ĩ. No ũmũsyaĩa mwanau mũka. Yu nye nĩnzyaĩa mũtiso ũla wakwa mũka. Aiye. No mpaka akaete mũka wa mũndũ, mwĩĩtu wa mũndũ. Na mwana ũsu aiwa kũu, na naĩlĩte, ndinya ti wakwa. Mũka wa mũtiso ti wakwa, nĩ mũkake. Nĩ mũka wake. Na nyie ndina ngwatanĩo nene nake. Lakini wĩ inya wake. Lakini nĩ inya wake. So kĩla mwana waĩle kwosa vala ve inya. Aĩlĩte osa. Aĩle ũnengwa. Kũnewa. Lakini ti ũthĩnia mũkaa mwana. Aĩlĩte kwosa kũla kwĩ nyinya, na ti inya ngũmanthĩa mwana akwa, aiya mantha ũla ũkwenda. Ndeto sya w'o. Salome wakaie kũlya vaa ũmũnthĩ ko vailye atende. Endete ũu, Salome kaũseng'a. Ve mwana ũmwe twaindaa nake kwaya ngalĩko sya Kambu wĩtawa Kĩthome. Kĩthome. Easya, "Powerful information, God bless you so much." Thank you, Kĩthome. Thank you. Masembetwe, ona ngitha shedi mwana akakavwĩa sya. Ata? Atũkwete nesa mũno vyũ, Nairobi, nĩwĩsĩ nũnaumie kwe Mandera, ũnatũa. Mandera. Ataisi kĩndũ kĩla ũnamisia mũno nĩ mbũsi sya thayũ na yu. Yes. Athambĩte nesa mũno. Athambĩte vyũ. Kwa mwĩthukĩĩsya kũlyo yaku ĩtũke kwa namba itũ SMS 22925, 22925, vau nĩvo ũtũme ĩkũlyo yaku, na nĩkwatya nĩwĩthukĩĩsye ndeto isu mwĩthukĩĩsya, nũndũ nĩ sya kũtũtaanany'a na thĩna, kũtũvetangany'a na iumo, ila itonya kwĩtha ona yu amwe makũlasye, ĩndĩ nyie ko nĩtha neekiwa ata? Ndwĩ mwoi wakwa watĩĩa nesa. Vaka ngwonie father kĩndũ kĩngĩ. Nĩkyonete na ngaketea. Twasye father nũenda kĩvĩla kya uheshimiwa kya kũya matilikũ. Ai. Na ũyũka ũimantha mbesa. Lakini kwitũ twĩ matilikũ. Aiyo, twasye ũu nake toweta. Nũndũ no ngalĩko ĩsu ya kwitũ. Weta kĩ kya maanzo. Makueni. Kĩ kya maanzo. Yu ũyũka ĩ. Ũyĩsaĩthĩa nũenda kĩvĩla. Na ũitwĩta ti ũtetheesye kũmantha kĩvĩla. Na ũyunya yutĩa yaku mbesa syaku. Ũinengany'e kalama. Na ũinenga ngilesi. Ta main. Na mwelezo ngũnĩ ya ta main. Campaigner. Na ndiosa mbesa ithu ndiya kanduka. Ndiumĩsye syana visi. Na mbesa isu syaku mũthenya ũmwe, resort isomwa. Ũyĩthukĩĩsya. Kwanza ũisaĩthĩa ona tĩyenda ũkwĩw'a. Na nĩtoosie yutĩa yaku. Yu nĩnonete mbesa iyũaa, ivunzya mĩsyĩ, inyaĩĩkye ona syana ikakwatwa ĩ ndũũka. Etha ndũkakũnĩa mũndũ kula. Etha ndũkakũnĩa mũndũ kula, eka kwosa yutĩa yake. Nĩsĩ aneena kyu nalilikana mũtumĩa mũnyanyae witũ wĩtawa Mwema. Nalilikana ayĩw'a woo aitw'a, "Pastor, kwalilikanai. Mbesa syakwa ndinenga ngania, ngania, ngania." Na yu kĩtuo kyu kya mũmandũ. Ndyĩsĩ nĩnengete andũ vakuvĩ 10 kana 20. Ndyĩsĩ oethĩa nĩ kula itatũ. Kula itatũ. Angũlya, "Ĩ, pastor, kwandavye," ambĩa, "Nyie nĩw'aa nakolile andũ. Kwandavye kula isu itatũ ĩ, na nĩnengete andũ mbesa andũ vakuvĩ 100 ĩ. Yo nĩkũnĩiwe nũũ?" Kana ĩngĩ, ndwĩthĩa kĩtuo na vai mũndũ ona ũmwe nekata. Kũna, kũna. Ndwĩw'a vasomwa nziro. Aitele. Na vandũ vu wĩtĩte mbesa ta syo nthei. Andũ atũ yakĩtaa ũvindũkĩa Nairobi Hospital akona mata, akesa ũkũlya vaa nĩ va, nũndũ syasoma nziro, nake resources sya atw'a mbesa esio syake. Vindya, atw'a akola ũvo wa siasa vyũ na kwĩtya kula. Ethĩa mũndũ nĩ mũthũku. Kwoou kwa twose, yu mũndũ nũ, ndeũkwonga. Lakini tio nginya ituo syũmbanw'e, andũ metwe mombanw'e, ĩla yĩtawa facilitation. Wĩte andũ, ũndũ meta andũ mana, ũkomatavye kĩla ũenda. Na ũinenga andũ mbesa syaku, makakwĩte andũ, makũmbanĩsye, mafacilitate. Na mũthenya ũsu mayũka mayĩũkenga. Kĩndũ akwa kyu kĩtawa ũmalwaya wa siasa. Ũmalwaya, okay. Mũndũ aũvenie mbesa, na ũmalwaya, na ena mũndũ ũngĩ, na ũngĩ, na nĩwĩsĩ ũla akakũnĩa we. Lakini okĩte akasya, "Tende ite nyonye mbesa syĩvo, syĩtwa kwĩtwa." Nĩ ũmalwaya. O isu ikatwandwa. Mbesa isu nĩ andũ ĩte mĩsyĩ. Ĩndĩ ti otolo ũmalwaya ũkũnawa na etu. Ũkĩthĩa andũ na aũme meana. Thanthatũ. Onthe amakenga, amakenga ũkatwa. Onthe nĩngwendete. Ĩla ngũikwona mwaitũ. Onthe nĩngwendete. Ve ũmwe wa ũla wa mauta, na ve ũla wa ũkũtwaa massage. Na asu onthe wakomana na kĩla ũmwe, ũmwĩa, "Ngoo yakwa yĩ kwaku. Yĩ kwaku. Ngwendete." Na wĩmwandĩkĩa message ũmwĩta, "Baby, I love you." Ũyosa yute ya mũndũ ũsu. Mũndũ mũka woka ũsu, maana ta mai make. Yu mũndũ mũka, twĩthukĩĩsye inesa, ala mũtwĩthukĩĩsye yu. Wenda thayũ waku ũthele mana, twĩka mũndũ mũka woya mbesa sya ũme kũu kw'onthe. Mana. Mana. Ũtekũĩva, ũtekũĩva. Yute ya ũme. Na yu ĩ. Mĩthenya 30 athũkũmĩte. Kwoou aya ĩve. Aya ndaĩ, ndatwawe. Yu kwasũanĩa. Aya kũĩva nĩ kũtwawa. Nĩ ũtwawa nonthe. Aiye. Ndũĩthwe na ũmwe o kwĩva. Yu ĩ. Aũme 10. Kũtwaa, yu ndathyaĩte ũa kĩla mũndũ. Nĩnewie pastor ũmwe ũna mislead ya andũ. Na mbĩthukĩĩsyei nesa mapasta ma mislead. Ayĩa mwanake ũngĩ aimea, mũndũ atuma ndũũ na andũ ta 10. Na ĩndĩ ĩtina Yesũ amantha katĩkatĩ wa 10, ndũũ yĩtuma mũndũ ũtwana. Ũsu nĩ pastor Nzeleke onania na ethĩwa nũkwenda mũndũ wa ũkũtwaa, ũmanthaa mũndũ wĩva? Ũmwe. Nĩ kenda ũkekombea nake. Eliesa. Na aemwa, na ndũũ yaema, waekana, ũitaanĩsya nake, ũyosa ũngĩ wĩva? Eliesa, maandĩko measya, aendie masaa ala eĩtu ma ndũa mookaa kĩthimanĩ. Na ea Ngai, ndũmĩe mwĩĩtu ũla ngũmũtavya ona ang'ithĩsye ngamĩle. Eliesa aĩ na mwanya wa kwĩvaĩsya Isaka iveti. Eĩtu 10, nĩ kenda malike, nĩ kana ala meũlika box, asakũe. Syo ni ngaunya mũka na kũ, ngaunya mũka na kũ. Ndoloto, ngaunya mũka na kũ. Ndoloto, ngaunya mũka na kũ. Kwanza na mwĩsu vala yolota ati vo nesyo twana. Kwani nĩwakũnĩthisye we? Eh? Nĩnakũnĩthisye ũkesa kwĩthĩa nĩenda ũpĩndũ vala. Wenda ũpĩndũ ende. Vala ũkwona na me. Ya makwolota vau. Yu eĩtu tenda ũmũtavya. Ĩla ũya mũsaala wa mũndũ, wĩya ũrithi wake. Ũyũ aikwĩthĩa nyũmba, ũsu nĩ ũrithi wa mũndũ wosa. Ũsu nĩ ũrithi wa mũndũ wosa. Ũngĩ aiũtwaa saluni, ũsu nĩ vinya wa mũndũ wosa, inheritance. Ũngĩ nĩwe waũngamĩa ngalama sya asyai mũsyĩ. Ũsu nĩ inheritance wosa. Ũngĩ nĩwe wa kwĩva kĩ. Ũsu wĩtawa vinya wa mũndũ ũme wosa. Na onthe makengete. Onthe, kĩla ũmwe ũkakomasya akaumĩĩsya vinya wake kwaku. Etela. Ai. Etela mũndũ. Kwa nũndũ manengetwe mana, manengetwe mana. Ĩngĩ no wĩkomye maki. No wĩkomye maki. No ũmanthe mũndũ ũmwe o ũmwe. Na ũsu o ũmwe. No wĩanĩwa no kĩla wĩ nakyo. Na mũyĩkala o nesa na ethe, na mwaema ĩsovikĩa mũtwaano. Ũyĩa Ngai manthĩ. Naku mũndũ ũme wĩaku nĩ ũminzangĩsya. Aũme tĩta, aũme tĩvetangenei na kĩumo, tweke ikwosa itheka kya lasima. Ona ve ĩvinda nĩnaisye vaa wa kyumwa nye vala kũla kwitũ ngoka kwĩwa vai mwana wakwa. Ona nĩtinda nĩetete thĩna. Wĩete thĩna wake. Nĩmantha mbesa Ngai ngamantha. Ũkawa onetha nĩkakwota eka ngaka vo. Ũkekala vo. Na nde ona ũmantha nĩva. Nĩwĩsĩ father, yu andũ aingĩ mekũũka amwe makĩtĩte ũsaivũkua na angĩ nũndũ wa kĩtheka. Ĩĩ. Na syana mbingĩ yu, imwe yũkĩthĩtw'e na ango, ingĩ ikaũkĩthw'a na andi. Nĩ kana kĩla kĩtheka kĩikaĩse ũkũlw'a. Nĩwĩsĩ, nye yu nĩsĩ. Na we wananga, waeka kwĩka ũseleke nĩw'o wĩĩkwa. Father, kyu waneena, keka mwĩthukĩĩsya nĩwĩthukĩĩsya kĩu. Tũyũanĩa tũng'ũndũ. Woona kĩtheka kĩla ũtũ, kĩla kyenyu kya ng'ũndũ kyaete thĩna. Na woona mũkwetye kũũkita vandũ va mwĩsa ũsiũvũkany'a mĩtwe. Mwĩsa ũsaivũkany'a. Enda mbesa. Ũthi ũthoowe kavulo. Ndesie kũtenda tũna mũtumĩa wakwa twasya, nĩ kavaa twĩkale vulotinĩ twetelete Ngai. 50 by 10. Ndesie kũneena. Kana ũkakomboa nyũmba vandũ ĩkwata vinya. Taisye ũu, taisye mwa kavaa twĩkale kavulotinĩ. Na tũyeteela Ngai. Na ĩvinda ya Ngai yavika, ndatũnengie kĩtheka. Kitũ tũte kĩte kya ng'ũndũ. Yes. Kĩte kya ng'ũndũ. Vate mũndũ ti ũkũanĩa makonge. Nĩ kwona mwatinda ũkusanĩsya tũng'ũndũnĩ, tũng'ũndũnĩ. Nawe mũkaoana, mũkai mũkaoanĩa mĩtĩ. Inyuothe mũkaũũka ũkethĩa kĩtheka vai mũndũ ũkatanĩa. Tũyũnena. We waetie mĩtĩ, naku wanengiwe akimiwe na mĩtĩ. Ndiĩsĩ kana ĩtĩ ũmina, father. Nĩ ta tĩtonya ũneena o maũndũ ana. Ũndũ wa mbee ũla wonekete Mbivilianĩ, wĩ ĩvukunĩ ya Mwambĩlĩlyo kĩlungu kya 21, mũsoa wa 8 kũvika wa 10. Aka na Isumaeli mailũngw'a nĩ mũka wa Avalaamu. Mathi, nũndũ Aka asyaisye Avalaamu ekĩĩte mboka. Asya kamwana kaa ketawa Isumaili kaitonya kwosa ũtiĩwa wa mwanawa. Ũsu etawa Sara. Sara nĩwe waisye ũu. Sara asisya. Sara tiko waĩ mũka wa Avalaamu. Asisya ũtiĩwa. Na yĩla Avalaamu mekalangile matanasyaa, Sara eea Avalaamu, "Lika mũthũkũminĩ." Tũla wetawa Aga. Na masyaa kamwana ketawa Isumaili. Na ndeto ya Ngai yasya na ĩvinda yavika ya Ngai, Sara asyaa kamwana ketwa Isaka. Na yĩla kaekiwe birthday. Maendee na ũcelebrate. Ĩla maendee na ũcelebrate birthday ya Isaka, Sara asisya Isumaili. Asyaĩlya ndĩlĩsyanĩ. Na oona kamwana kayĩw'a mũyo, na asya kana kaa kaitiĩwa ũtiĩwa pamwe na mũũme wa, na mwana wakwa. Na asya malũngw'a. Malũngw'a. Yu Nĩmalũngĩlw'e kĩthekanĩ. Na Avalaamu ailea, Ngai amwĩa, "Ĩw'a ũndũ Sala mũka waku ũkwĩka ata? Ũkũkwĩa. Wakwĩa. Ũkĩla. Lũngya vetanga mũndũ mũka. Vetanga twa weũnĩ. Nũndũ ti mũtiĩwa pamwe na kana ka Sara." Na ĩla kaĩe ku kĩthekanĩ, mũlaĩka ũkasya, "Yĩĩ ĩkeethwa yĩ ĩng'oi ya weũ." Ai. Ono. Ĩkakwatya kaũ na mwana-a-ĩthe kũvikĩa Yesũ akoke ũtani. Ona ũmũnthĩ ĩng'oi ya weũ. Ishumaili akwete kũkita na Isaka. Akwete kũkita na Isaka. Al-Shababu mwĩw'a ala tũmeta Al-Shabaab. Matũtandĩkĩte ata? Ũsu nĩ mwana wa Ismaili. Nĩ mwana wĩtawa Ismaili. Isu nĩ ũko. Ĩng'oi ya weũ. Ũko wa Ismaili. Yĩla yĩthĩawa kaũ na mwana-a-ĩthe. Kĩu kyookie nũndũ wa ũtiĩwa. Na ndunia yonthe yĩneena ũvoo wa terrorist. Kĩĩ kyasyaĩkie nũndũ wa ũtiĩwa. Sela asya, "Kamwana kaa kaitonya kwosa ũtiĩwa wa mwana wakwa Isaka." Avalaamu kwetanga kĩndũ kĩu twae weũnĩ. They were sent away. Na mayũtw'ĩka, yu mbeũ ĩla ĩkũtũthĩnĩa kwĩtwa ya terrorist. Nĩ syana sya Ismaili. Na tĩ thĩna nginya Yesũ akoke. Nũndũ wa ũtiĩwa. Wa. Aha. Terrorist. Nĩ syana sya Ismaili ila syalũngilw'e. Ila tweethwa o no mũnthĩ, tokitĩa ũtiĩwa, na ta amwe meenda osa mĩtĩ, malũngĩlye ĩtheka ala angĩ. Angĩ makai makosa koti, nyũmba ikoka womboa. Nĩnĩnonie imwe vaa Kĩmutwe. Syoka womboa na ĩtinga syana iĩte. Nũndũ ĩthe na nyinya maina vinya, na mũndũ ũũ nĩwethwa bulldozer. Ona vala yu ndevo ũmũnthĩ nĩwaendie o nake. Nĩwekĩnzĩiwe kwa Njeria Kaika. Aa mũthanganĩ aume vali. Atumĩtwe mũnuka. Na ũlia kĩatũ na akathing'ĩw'a vendenzi. Pamba. Andũ nĩmekũlwa. Ũvoo wa mũthanga wĩthĩtwe a permanent issue. Nũndũ ũmũnthĩ tĩthĩnw'a nĩ terrorist. Na yĩla kyu nakyo kĩnavandiwe kwongela kyu kya terrorists. Yĩla nake Avalaamu wĩkie kĩu, nakyo kĩndũ kĩĩ kyaatĩĩa Isaka. Isaka asyaa syana siana? Ilĩ. Ilĩ. Yakovo. Yakovo na Esau, na Esau. Na Esau. Na ndeto ya Ngai yasya, Esau nĩwe waĩ mũkũũ, ĩndĩ asyaiwe akwetwe kĩtinyo nĩ Yakovo. Maendee na ũkureso. Maende na maresolia. Kũkita. Ũtiĩwa. Actually, mambĩlĩilye kũkita mevu. Yeah. Yu, kĩĩ kya. Kwani kwa maĩ mavatha? Ĩ, maĩ mavatha elĩ. Isaka atwaie Rebeka. Na Rebeka ekala ĩvinda yĩnene ate mũito. Kĩla kĩumo kya Sara. Kĩla kĩumo kya Sara. Na yu yĩla wesie kwĩtya, Isaka aĩĩa Ngai. Na Ngai amũnenga mavatha. Na mavatha, eka aa syana, kana ketawa Isaka na Ismaili meũkita me thayũ. Aa ma Isaka mambĩĩie kũkitĩa. Me ĩvu kwa inya. Mbivilia yasya atĩĩ, na Laveka mbaka athi kwa Ngai amwĩa, "Nĩngũthĩna. Ĩvu yĩĩ ũnanengae yake." Nũndũ ndaĩ akoma. Ĩĩ, tũnthelangĩte mũno. Laveka athĩnĩte nĩ ĩvu yĩu. Na Ngai amwĩa, "Kwĩ mbaĩ ilĩ syĩ nthĩnĩ waku na syĩ na vinya. Na syĩũkitĩa ũtiĩwa." Ũtiĩwa. Oi. Na ĩla mwanake ũũ waiwe nĩ ĩthe, ete metho thi ũkanziĩmĩe. Ĩĩ. Nĩ kana nũke ũkũathima. Ĩĩ. Ũsu ti ũtiĩwa. Ĩĩ. Mwana ũũ ũngĩ nake nyinya ew'a inya ake a shortcut. Ew'a nzukũ. Na mbeange wavu atana yu syĩma. Ĩla wasyĩmĩte tene, asyĩma mokwatya kĩ. Na okew'ĩte nza. Ewa Yakovo, "Nthoesya ũkithathi waku." Amwĩa ũkithathi ũkanguna na kyaũ? Amwĩa ũkanguna na kyaũ osa. Amũnenga ũsũũ wĩtawa wa ndengũ. Mũtune. Na anyw'a, na athoosya ũkithathi wake. Na nĩsĩ thĩna wambĩlĩilye me ĩvu. Mokitĩaa o me ĩvu, no kũkita kwaendeea. Mbaka ũla ũtaĩlĩtwe kũnewa ũtiĩwa. Ũtiĩwa. Awosa. Aũnengwa. Yu kaũyũ ũũtuma Yakovo osa kĩmwana, oswa nĩ ĩthe Isaka. Sorry, Yakovo oswa nĩ nyinya, nake Esau oswa nĩ ĩthe. Ũũ nĩ mũsyĩ wĩ na kaũ. Nũndũ ĩthe e na Isaka, e na Esau, nake nyinya e na Yakovo. Na elĩ makwetye kaũ. Ve controversy mũsyĩ ũũ nũndũ wa ũtiĩwa. Na ethukĩĩsya nũkũathimwa, na ũngĩ ndeũathimwa. Yu syĩndũ isu syonthe syĩkosĩwa kuma mwambĩlĩĩlyo. Nĩ thĩna. Nĩ thĩna wa itheka. Wa ũtiĩwa nĩw'o tũkwetye kũneena twaĩtye atĩĩ, kĩla ũndũ tũng'ang'anaa nthĩnĩ wa ũtiĩwa wĩ consequences syaw'o. Nũndũ ona mũtumĩa ũkwĩtwa Jakobo, oosa na vinya, nake ĩla wendie kũya kwa Jakobo, nake now'o ũthĩnie. Okay. Nĩenda tũmine o nesu peke yake, so twamina kũweta. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa, yu nĩtamba ũconcentrate na kĩĩ kĩngĩ, nĩ kana wakyumwa twĩkosisya mo nĩ maũndũ mawende ala meethĩiwe Mbivilianĩ nũndũ wa ũtiĩwa. Nĩ kana andũ mamanye syĩndũ ii ũkona twĩke ũkusanĩsya, syĩndũ ii ũkona tũkwete kwĩka mathĩna. Syĩ na mũisyo. Vau pondinĩ ĩsu ya ũsenda wei nĩ kana tũminũkĩlye. Yakovo ndooka avena mwana-a-inyia malĩla ũtiĩwa. Nake nĩwalũngw'a mũsyĩ. Athi kũya kwa Naomi. Athi kwĩkala kwa mũyomba. Alũngw'a yu. Naomi. Na nda celebrate mathiko ma ĩthe. Alienda kwa mũjomba. Na nda celebrate akathika ĩthe. Kwa Naomi. Eevithie ku nginya ĩthe athikwa. Nĩkĩ? Mwana ate mũsyĩ akĩĩte mũkũũe. Nyinya ndamwĩie atĩĩ, mwana mwenyu nũthatĩte na nũkũkũa. Na nĩnĩw'ie iweta. Na nĩnaũkũlya, thi kũya kwa mwana mwaitũ wĩtawa Labani, ũkekale kw'o, ũkekale kw'o mpaka ũthilĩku ũthee. Ũthee. Athilĩkĩtw'e nĩkĩ? Nũndũ wa ũvenwa ĩ, ũathimo. Na nĩ wathimo. Ndoso ũathimo ũndũ anengwa Yakovo. Nake nyinya ethukĩĩsya, eew'a mwana-a-inyia avangĩte Esau. Ĩla ũkĩtĩĩthwa tũi celebrate mathiko ma nau, nĩw'o nĩmũminĩa ndosi. Yu thĩna, mwana atia mũsyĩ. Na athi kwĩkala kwa mũyomba. Nakw'o ku athi avate send away. Akũna myaka 7. Na akengwa. Anengwa kĩveti. O ũndũ wakengie ĩthe. Akengwa. Akengwa, anengwa Lea. Akũnenge. Akũnenge. We. Yu mathĩna meetwe. Andũ ma tene no makũa. Myaka 7, ĩngĩ 7. Myaka 14. Ndiakwĩa father ĩ. Kĩumo kĩtumaa mũndũ ekala mũno kũu. Nĩ kana mbeũ ĩla yavandiwe atonye ũmyona na kũĩa. Nĩ kũneena na mwĩthukĩĩsya tũmwĩe atĩĩ, we ĩndĩĩa na kwĩkany'a naĩ, wĩĩkala nthĩ ĩno, wĩkale, wĩkale, wĩsa kũkĩĩa ũu, ũkakĩvakaa kĩtino. Ũkasyaasya ũsyao waku, wendete na kĩndũ kĩla wavandie nũndũ wa kĩu wang'ang'anĩa. Ũkakĩketha nesa. Yu Yakovo ndanathika ĩthe. E ũeninĩ. Kũu akengewa myaka 14. Kwoou yu esie kũka ĩthe yake aendie. Ĩthe akwie na oola. Mesie ũkovukũa mavĩndĩ matwae nthĩ ya watho. Kanaani. Kanaani. Nĩmavukũie. Ĩ, mavĩndĩ methe woo nĩmakwie. Nũndũ meetwe ndakaathikwe, na moombania mavĩndĩ meka embalmment, na matwaa maiũthika. Yu maũndũ aa onthe mekĩtĩka nĩkĩ? Vaa mũsyĩ. Nũndũ wa ũtiĩwa. Ve ũtiĩwa wĩvo. Na nĩw'o syana syambĩĩe ũkitĩa. Na syatetheew'a, kamwe katetheew'a nĩ ĩthe. Kangĩ kala kangĩ katetheew'a nĩ inya. O ũndũ yu mĩsyĩ ndũkatate kwĩtĩkĩla. O ũndũ vaa mĩsyĩ kũilyĩ. Yu syana mbingĩ siũkita na mwana-a-inya na mwĩĩtu-a-inya. Ndeto syavandiwe nĩ nau, na ndeto ila ingĩ syavandwa ĩ mwaitũ. Na ve syana imwe syawa ndũkatate kwĩtĩkĩla. Ona akwĩka ata. Ona akwĩka ata. Kwoou tũineena twĩminũkĩlya kĩvĩndĩ kyu, ndeto isu ite na mũisyo. Nĩ kwasya atĩ mwĩthukĩĩsya ũtwĩthukĩĩsya, tũyĩsĩ wĩsĩlĩte thĩnanĩ wa ũkomaũ. No ketha ũtatĩte maũndũ ũkethĩa nĩmekũema. No ketha mũsyĩ waku nĩwaemie kũũngama. No ketha mathĩna ma mowau nĩmakũatĩĩe. Tĩasya eka kwona kĩĩ, kwalilikana nĩ kyaũ? Kwalilikana. Nũndũ wĩvoa, walilikana nĩ thĩna mwaũ? Nũndũ mũthanga nũneenaa, mũthanga nũtavĩkaa, na mũthanga nĩumanĩaa. Wa. Asante sana mwĩthukĩĩsya, ndeke tambe kũveva vu tendo veva tũkwate mbathi ta ilĩ. Wathi ũmwe nĩ wa Joel, kana mwana-a-asa wĩtawa Joel Mwangi, wathi wĩtawa Sisya Wĩkũne Visa We. Na ĩndĩ twĩkwata wathi ũngĩ wa Si Bure, yaani ti mana, wathi winĩtwe nĩ Nuru Butimba kuma ngalĩko sya nthĩ mũtũi ya Tanzania. Kwoou ĩndĩ, karibu mwĩthukĩĩsya, twambe kwathimĩka na mbathi isu, na twĩsyoka ĩndĩ nĩ maũkũlyo maku ala ũtũmie kwa namba itũ SMS ya 22925. Sisya wĩkũne mwendwa visa yaku mwene. Sisya wĩkũne mwendwa visa yaku mwene. ũkekala ta pasta. Kwĩte Mbivilia ũkovata yu ũkekala ta pasta. Kyumwa kya thalalau, ndũsyo ndũweta. Ũthengi ndakũsonja, mĩvaka yene. Kyumwa kya thela tata, ndũsyo ndũweka. Ũthengi ndakũsonja, mĩvaka yene. Andũ makamanya ta Ngai nĩ kwĩvulany'a kwaku. Andũ makamanya ta Ngai nĩ kwĩvulany'a kwaku. Alyũla mĩendele yaku, mũsyoke Ngai we. Alyũla mĩendele yaku, mũsyoke Ngai we. Sisya wĩkũne mwendo visa yaku mwene. Sisya wĩkũne mwendo visa yaku mwene. Noikũlya ngoni yaku Ngai endata. Noikũlya ngoni yaku Ngai endata. Andũ ma mũika nenyu kanisanĩ mwĩvo. Andũ ma mũika nenyu kanisanĩ mwĩvo. Lakini vena maũndũ meũwetwa nenyu. Lakini vena maũndũ meũwetwa nenyu. Ĩla vakila sikala mũnywa vamwe na ũkĩ. Ĩla vakila sikala mũnywa vamwe na ũkĩ. Ĩyetei ndawa sya ũlevya mũieka. Ĩyetei ndawa sya ũlevya mũieka. Etu nenyu mothiwe mayuga dadi. Aleke nenyu mothiwe mayuga mami. Ũĩ mĩsyĩ yene yĩ thĩna nũndũ wenyu. Syana syene syĩ na kĩo nũndũ wenyu. Sisya wĩkũne mwendo visa yaku mwene. Sisya wĩkũne mwendo visa yaku mwene. Noikũlya ngoni yaku Ngai endata. Noikũlya ngoni yaku Ngai endata. Mũsyoke Ngai we. Mũsyoke Ngai we. Mũsyoke Ngai we. Mũsyoke Ngai we. Wavalũkile naĩnĩ. Mũsyoke Ngai we. Wavalũkile naĩnĩ. Mũsyoke Ngai we. Ona etha wĩ kĩng'ei. Mũsyoke Ngai we. Mũsyoke Ngai we. Mũsyoke Ngai we. Vai naĩ ũtaekea. Mũsyoke Ngai we. Vai naĩ ũtaekea. Mũsyoke Ngai we. Ona etha naĩ nĩ ndune ta mũkumbũ, Ngai asya akaekea, yĩthĩwe yĩ nzaũ ta ĩa. Kwoou ndũkone weekie naĩ ya ngamwĩ, wĩw'e wia kũka kwa Ngai. Ngai ti ta mũndũ, Ngai nĩwekeaa, Ngai nĩwovoasya. Ũkethĩwa kyũmbe kyeũ, ũkatana vamwe nake, ũkũlya ũmũsyokee, nake akaũsyokea. Amen. Kĩlungu nĩ Mbũsĩ sya Thayũ, wĩ namo Mesha Kaleli na Mr. na Mrs. Reverend Kalama. Msichana mchana kutwa, angali mwaombea kazi, jueni machozi yenu si bure. Si bure, si bure, si bure, si bure. Mchungaji wa kanisa walichonga kuni vyema. Si bure, kazi ya Mungu si bure. Mtoao mali zenu, injili isonge mbele. Si bure, kazi ya Mungu si bure. Si bure, si bure, si bure, si bure, kazi ya Mungu si bure. Kondoo washambuliwa, mchungaji watetea, ujue kazi yako si bure. Waimbaji wa injili, walimu wa neno mwataabika, jueni kazi yenu si bure. Nahubiri katika ugumu na hata kuchinjwa, mtetezi wenu yupo aona. Kesha mkiomba, mwajinyima hata chakula, jueni kazi yenu si bure. Si bure, si bure, si bure, si kazi ya Mungu si bure. Si bure, si bure, si bure, si bure, si kazi ya Mungu si bure. Ni kama mnataabika, lakini Mungu aona. Si bure, si kazi ya Mungu si bure. Tazama yuaja tena na ujira mkononi. Si bure, si kazi ya Mungu si bure. Si bure, si bure, si bure, si bure, si bure, si kazi ya Mungu si bure. Sawa sawa, asu nĩ aini ma AIC Nuru Butimba, nthĩ mũtũ ya Tanzania, wathi wĩtwa si bure, yani ti mana. Kweli. Na nĩ ti mana. Mwa ti mana kũthĩnĩa wĩa kwitũ. Ti kwa mana. Ona ũtwona vaa ũtukũ. Ti mana. Ti mana. Ngai ndaema ũtwĩva na nengĩ. Yes. Nalilikana mwana asa wĩtawa Joeli. Joeli. Joeli Mwange. Joeli atinda ambĩte nĩngũkethye na atwendete mũno. Na kĩvĩndĩ gĩake nĩ vata nake mũno Joeli. Nĩ vata nake mũno na vala ũĩ nĩnĩsĩ nĩwĩthukĩĩsye. Joeli. Okay, na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya, nthĩnĩ wa mbathi isu ilĩ yu syatũvingũĩa mwanya wa kwosa maũkũlyo maku kwĩsĩla nambanĩ itũ SMS ya 22925, nũndũ masaa nĩ masemba. Ekai mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩkose simũ, lakini tose makũlyo kwĩsĩla nambanĩ itũ SMS ya 22925, nĩ kana kĩla mũndũ wĩthĩe nĩweanĩwa. Pastor, ve na thĩna kwĩthĩwa na mũndũũme o ũmwe, lakini ũtwaanĩte? Ve na thĩna kwĩthĩwa na mũndũũme ũmwe ũtwaanĩte, nũndũ ũũ ũtwaanĩte e mwene. Ũyu ũũ ũtwaanĩte nĩ weene. Na ndeto ya Ngai yĩasya, ũsu ũla ũkomaa na kĩveti kĩte kyake. Yu ti ũla ũtwaanĩte, akoma na mũndũ mũka ũla ũte wake, ũla ũtwaĩte, nũkũlaala netu yĩmũtalaa kĩlaalai. Kwoou we ndwĩ mũaani, nũndũ Mbivilia ĩkwasya, ala Ngai elĩ ũkwatanĩtye mũndũ na wĩva ndakeka ata? Ndakamatani. No ũla ũmatanĩnasya etawa kĩkw'ũ. We woosa mũndũũme wa kĩveti kĩngĩ wĩ kĩkw'ũ, na ũkwetye kwosa ng'ũndũ yeene. Ĩsu nĩ ng'ũndũ yeene. Okay. Haya, Ngai nĩamwathime nũndũ wa kĩlungu. Mamu wakwa nĩwakwie, na ĩtina wa ta myei ta ĩtatũ, ĩthe waitũ auma mũsyĩ athi kwĩkala kwa anti witũ, na yuyu nĩ myaka ta mũonza, na ona akomaa kw'o, ndenũkaa ateo ve vata. Ndalũnganaa na syana syake, ona nyie ndĩmũtetheesya, ona nyie ndĩmũtetheesya. Kweli vau no nĩkwatwe nĩ kĩumo. Nũndũ wa ũlea ũmũtethya ĩthe wake. Ĩĩ. Nũndũ aendie ekala kwa andi. Kĩla waĩle kwĩka mwana-a-ia, nĩwaĩle kwĩtwa atumĩa ala ma mũsyĩ wenyu, nĩ kana mũkaoke ĩthe wenyu vau ũilyĩ kwa andi, mũkamba ũmanya ĩ, Kwĩ thĩna nĩ mwaũ? Kyo nĩ kyaũ kĩla kyatumie atia mũsyĩ wake? Kotethwa ve thĩna ũmũĩsaa e vu mũsyĩ. Na nũndũ watw'e inyia wenyu nĩweetiwe na ĩthe wenyu athama, kũmũtethya, o naku no ũsaanĩw'a wĩambĩlĩlye va nũndũ e kwa andi, na wĩmũtethangya ata? Vinya wenyu ũkaiwe nĩ andi. Nĩenda ũkũtũma ĩta atumĩa ala ma nthuke ya ĩthe waku. Mwamba ũmanya ĩthe wenyu nĩ thĩna mwaũ wamũkwatie, nũndũ watwĩa okaa o ĩla kwĩ vata. Na yu nũndũ nĩwe ĩthe wenyu na mũyoona ũngĩ mũkaenda wa mũnyũ, mũyoona ũngĩ ũilyĩ ĩthe wenyu. Kĩla mwaĩle ũmũnenga kya vata mũno nĩ kũmwenda. Na namba ya kelĩ nĩ kũsisya masilaĩ make ndakakw'ĩĩe kwa andi. Andi nũtonya ĩthwa amũsesengete u ekale kwake, nĩ kana emũvena kĩtheka. Emũtalĩla ngalama mũtaĩvĩkya. Kuma inyia enyu eetwa. Nĩnonete ũkyu ĩvinda yu yonthe nekala nenyu ĩthe wenyu, ngalama ĩla yonthe yeekĩwa nĩno, nĩ kĩtheka kyu kyenyu kyonthe. Nĩno ngalama. Nwesa kwĩthĩa mũyĩve andi mũimwĩa ĩndĩ osa ũkĩtheka. Kwoou tiw'o ngwasya nĩwaĩlĩtwe atumĩa na mũimwenda ĩthe wenyu ailyĩ ũu ũilyĩ, nĩ kana mũmanthe nĩ kyaũ kyo kya kũia ĩthe wenyu mũsyĩ. Kotethwa kĩovo. Okay. Thanks for your program. Let only God bless you. I'm Philip, 39 years old. I have a family of three children. Whenever I plan to do an investment, e.g., building, buying something, etc., something comes up in and end up missing using the money, e.g., drinking, buying things, etc. Please advise me and pray for me because this is a problem for years. Yu mwanake nĩ pole nũndũ wa thayũ ũsu wĩsĩlĩte. Na twaneena twasya, woona maũndũ mailyĩ ta asu yu waweta, ndũkamba ũsemba wasye nĩwooiwe. Sisya kĩtina, ĩthe yaku no ketha ve syĩndũ wagrambĩie, wavenie, ve ndiwa syaie vandũ nũndũ wenyu mwoosa. Nũndũ isu nasyo itumaa ipuvutya syĩndũ syaku, kethĩa ndwĩ kĩndũ ũkeka, kana ndwĩ kĩndũ ũkeka kĩtuumane. Kwoou sisya background, your father, na woona ve na thĩna, nĩtũũnengane namba sitũ sya simũ, tũkaendeea na ũkũadvise. Okay. Amazing teachings. Thanks a lot, Mbaitu. Etawa Nicodemus kuma ngalĩko sya Ngong. Yes. Okay. Pastor, pe na thĩna nĩkwatĩ sinda nĩnĩ nakũlya. Father na mapasta nĩnamũkethya na mwĩndavya ĩ, kaa ve thĩna nenda ũtiĩwa wa asyai makwa na nĩ mwaitũ. Kaa ve thĩna nenda ũtiĩwa, kana nenda ũtiĩwa wa asyai makwa na nĩ mwĩĩtu. Nĩ Mbeti kuma Kathama Mbiũnĩ. Wenda kũtiĩwa ũtiĩwa wĩ mwĩĩtu wa asyai maku, ve ĩkũlyo yĩmwe tamba ũkũlya. Ve andũ angĩ mũsyaanĩw'e? Ve imwana mũsyaanĩw'e na eĩtu angĩ? Nĩwatwaiwe? Nũndũ yu, ona eka katiba kaka kena mbĩũ sya ownership ya itheka, ĩla eĩtu mana tĩnasomie wa kyumwa, twasya ethĩwa vai kĩmwana, mwĩĩtu nĩwaĩle ũtiĩwa. Kana ethĩwa mwĩĩtu e ovo na ti mũtwae, na ena imwana, nĩ mwana mũsyĩ ũsu, nĩ ena right ya kũnengwa ũtiĩwa nĩ asyai make. Okay. Na yu nũndũ ndanaweta state ĩla we wĩ nesa. Tiwesa ũtũkũnĩa tũelewa ngwe nesa. Ene. Yu tũtasũngĩa kũlingana na ũndũ ĩkũlyo yake wakũlya. Vaketha ĩndĩ ve na thĩna ũngĩ, ĩkũlyo nĩkwatĩ no ĩsokwa na simũ. Nĩ va Karen na nĩ wĩanĩ na nĩnaathimĩka mũno kwa atĩĩai vau. Amen. Asante sana. Charles Kimeu kuma Kĩthioko. Ũsu wakomie na yĩimũ yĩu no waĩ ayĩkũlya ĩ, yumaa na kyaũ, o yumaa na kyaũ, atanamba kũyĩta kĩsamũ kyũke. Yu ĩmwe nĩyo yamwĩie, etha nũkwenda kĩsamũ kyũke, aitwe. Aitwe. Aya, na akaia maana nake nĩwanyw'ĩte nũndũ no wendaa o kĩndũ we. Aita. Aita. Father, na eka kũnyw'a syĩndũ ii sya ũvoo wa ũimũ kana ũlimwengu ũsu wa kĩroho wamba o kũvw'ĩka metho, nũitumany'a akili yaku. Ndwĩthĩa ndũkwona. Vona nũkwona andũ yu mayĩtwa makewa kana wa njiki. Aka makewa mai kanisanĩ matekĩte ngũa sya nthĩnĩ. Ana mayĩthi. Na yu, kana ũkew'a pastor mũna kanisanĩ mũna ayumanga ashiriki. Na ndwona ashiriki mekĩte ata? Makũnangĩte moko. Kana nĩ kĩlala. Na nĩmesĩ nesa. Yu ũimũ ũlindaa andũ metho ũkethĩa mayene ala ma kĩroho. Kwoou ona eka ũthengi. Mũndũ ũũ ona e ndia ũkethĩa ndakũlya ĩ. Na etha kĩsamũ kĩivo umaa na kĩ. Ndamanya nthĩ. Nĩtawa Ambrose Ngau, nĩ vaa Athi River, nĩtũngĩa Mbũsĩ sya Thayũ mũvea mũno nũndũ wa maũtao moo maseo. Na nĩkũlya Pastor Grace, yeah, endavye maandĩko ala maneenete ĩũlũ wa syana sya David, Tama na Tamali meva? Nĩngũũtavya. Tũsome ĩkũlyo yĩngĩ, nĩngũũtavya. Okay. Kaleli kethĩa athũkũmi asu ma Ngai mũno, no imea Ngai amaathime mũno nũndũ wa maũtao moo maseo. Etawa Ruthi kuma ngalĩko sya Mĩtaambonĩ. Athũkũmi ma Ngai athimwai mũno, ĩkũlyo nĩ yĩĩ. Yu iveti isu syũkaa Nairobi kwa mwanae, itiĩte mũka na syana mũsyĩ. Yu ĩ, mwana aĩlĩte kwĩka ata nĩ kana nyinya akaeka tabia ĩsu? Ũmwe nũnaumiw'e nzaũ, ũ mwaitũ ena mũũme, no mwana umw'a nzaũ nĩ mbaĩ. Nũndũ we nĩwaendie ũtavya mbaĩ ũndũ kweekiwe. Asya kasaũ ĩkokie akathaĩw'a. Nũndũ watũmĩte mũkoke, na aya matikitiki, aya njũkũ kalanga, aeka press-ups, eteelete mũkoke. Na yu nyinya oka ete tabia mbaya, nũndũ kasũmba nĩ self confused. Amwĩa kĩla mwĩ kĩveti kyakwa nĩtũmane. Kĩndete. Unya suluali. Kĩla nĩ saa nĩ kyengo. Unya suluali tũlike vo. Nyie nĩ alika inyani. Alika inyani. Na maumwa nĩ mbaĩ, kĩla mũndũ ng'ombe. Mama umwe nũndũ wa kũthi kwananga ndaĩa mbũthũ kwa mwanae. Nake mwana. Nake mwanae aumwe nũndũ wa kũvukya. Ivo wĩthĩa inya ve ũndũ ũtavya mwana. Yu ala mathokeawa na nyinya, nĩwaĩle ĩkala nthĩ na inya akamũtavya kasanzũ. Na ayĩkala nake vala ve mũũme. Na imwe alũmwe nthĩ nĩ vala ve mũũme nũndũ atũmanĩaa mũka kĩna na kĩna. Na etha mwaitũ ũkokaa ũkeĩanĩsya. Karibu. Ũvoo ũla wa Tamali nĩ ĩvukunĩ ya Samueli wa kelĩ, kĩlungu kya 13. 2 Samuel chapter 13. Nĩvo ve ũvoo ngewa ĩsu ya Samueli wa kelĩ, kĩlungu kya 13. Ĩĩ. We, ũsu ĩkũlĩtye ũvoo wa ngewa ya Tama na Tamali. Haya. Athũkũmi ma Ngai athimwai mũno, nĩtawa Cyrus. Nĩkũlya ĩ, ĩthe wakwa ndaaũa mam, na ĩthe wa mam atindaa amwandũĩte. Nĩkũlya ĩ, ithyĩ ta syana syake no tũkwatwe nĩ kĩumo? Yu ũndũ mwaĩlĩte kwĩka, nũndũ nenyu mũyaĩlĩte kũaa mũkau. Ethĩwa ĩthe wenyu ndaaũa mũka, nenyu mũyũa aa mũka. Na makaũa vekana. Kĩĩ ũndũ kĩtonyeka. Kĩĩ ũndũ kĩtonyeka. Na kĩla mwaĩlĩte kwĩka, tetheesyai ĩthe wenyu. Andũ nĩmatetheeasya mũsyai. Makamũtetheesya kũmbany'a malĩ, makaũe nyinya. Nĩ kenda namo mathaw'e, nũndũ kĩndũ kĩĩ kĩtawa, kĩ waema kwĩka kĩthaa na kĩumo, kĩatĩanĩau mbaka nzyawa syĩ mbasa. Kwoou Cyrus nĩwamanya kana etha ĩthe yaku ndaathooa inya waku, o naku ndwaĩlĩte ũthooa mũka waku. Ũkũtetheesyai. Kwoou kana etha Cyrus nĩwĩthĩwa wathooie, no ũtũtũngĩe ĩkũlyo, ĩndĩ ũkatwĩa nĩmwathooie aa mũka menyu, ĩthe yaku ataaũa inya enyu. Nĩ kana ĩndĩ tũkamũtavya what next. Haya, wĩasya, this is true story, nimeiona kwetu. John from Ngoleni. Kĩu twaya. Tũũneena ũvoo wa laana. Na nĩ kyaw'o mwĩthukĩĩsya, ona petha ve angĩ makũna maneeno ta John. Ona ala meenda ũvusa na ũkananĩsya, makananĩsya, lakini ũw'o no ũkũkĩte. Aya, Reverend, Pastor na Father, ũĩ ũla Ngai ũmũnengete mũtũtethye, ĩkalaai myaka 100 plus. Thank you. Ũmũnthĩ mwakwata ngoo ya kĩla mũndũ nĩ sure. Ngai amwĩve kĩanda kĩla kĩmwaĩlĩte. Amen. Mwasũngĩa makũlyo makwa, Mwasũngĩa makũlyo makwa na family yitũ yonthe. Asanteni sana. Ũsetwa James Mwendwa wa Mũtũa. Karibu sana, Mwendwa. Kuma ngalĩko sya Ĩkalyonĩ, nĩkwatile ngalĩko sya Kĩlũngũ. Thank you, James. Nĩtwakwona. Kaleni na Reverend Kalama na Mrs. waku nĩ Mũsaũ Mackenzie wa Kaviti Vota Masaku we. We, kĩ tĩya kĩw'a kya suomu. Mũmakwete nesa mũno na nĩmendea aa wĩthukĩĩsya mũseo, nĩwalika ngethinĩ, lakini ngethi tũyũti nĩtwatila. Abortion ina affect aje, alafu unaweza fanya aje ndo Mungu akusamehe kabisa? Abortion ya affect ya nũndũ, mwĩĩtu naonekana no umĩtye. Yĩla wasya abortion nĩ mũndũ woaa. Thayũ wambĩlĩlasya nthĩnĩ wa conception. Yĩla mũndũ waitava, ve thayũ wĩthaa wĩvo. Na yĩla kendũ kau waumya ke mwai ũmwe, kana ke myei ĩlĩ, wĩthaa woaa. Na nthakame ĩsu woaa yeekĩwa mũthanganĩ, yĩaa thayũnĩ waku w'onthe ũla ũkekala. Kwoou nĩ kũaffectia maũndũnĩ maingĩ, no ta ĩla nthakame ya Aveli. Kaini wĩiwe nthakame ya mwana mwenyu yĩĩa mũthanganĩ. Na yĩyĩĩa ĩkũvingĩaa ũathimo waku, ĩvingaa ĩtũ yaku, ĩvingaa maũndũ maku, na ĩkũeteae mathĩna. Nũndũ waĩlĩte kwĩka nĩ kũtangĩĩwa mbee. Ũumbũle, na ũyĩvoyewa mboya ya deliverance, na ũyumya nthembo. Haya, ũyasya mwĩsawa, nĩ wa mũndũ aĩte nesa mũno, etawa Richard kuma ngalĩko sya Mũtomo. Preso ekũlya Father kwa kũlya Reverend kana ona mbaĩ yaumya andũ asu mbũi, nakw'o kwa Ngai. Sera Preso. Yu kwa Ngai, asu nĩ andũ ma level ya andũ ma nthĩ. Namo Mbivilia yasya ũkaiti sũanĩo vamwe. Ona etha naĩ syenyu nĩ ndune ta mũkumbũ. Ngaithesya syĩkale ta ĩa. Lakini level ya Ngai nĩ kana alikĩlĩle, yambĩĩa wa andũnĩ vaya ve andũ. Nũndũ Yesũ amanyĩisye asya, ũkethĩwa ũivoya na ũyunya sandaka, no ililikana wĩ na offense wĩkanie na mwana mwenyu, amba ũsemba kw'o. No isyoka ũkaumbũlĩle mwana mwenyu. Na ĩndĩ ũyũka. Yu ũsu nĩyo principle. Etha nĩwosie kĩtheka kya mwana mwenyu, amba ũthi ũkamũtũngĩe. Ethĩwa no ũka ũthemba, no ũka ũthemba ũvoye mboya syĩw'ĩke. Kũmaanisha kana nthembo mbingĩ tũthembaa, Ngai ti tosyosa. Imwe nĩ no mavuthĩ. Ngai ona nthembo nyingĩ kosyona. Amba ũthi ũtũnge kĩtheka. Amba ũthi ũtũnge ila ũnoyi. Amba ũtũnge kĩveti kyu kyene wosete. Amba ũtũnge mwĩĩtu ũsu wosie. Na ĩndĩ ũyũka ũkoĩsũva Ngai aweke. Sakayo aisye atĩ, "Nĩngũtũnga kũndũ kũna," na eewa ũtangĩĩo nĩwooka nyũmbanĩ yaku. Ũtangĩĩo ndwaatamũkwa. Atakonifesĩte, "Nĩngũtũnga." Kya mbee, atakonifesĩte kana nĩ mũvenani. Nĩngwamba ũtũngĩa andũ. Amba kwasya, "Nyie nĩ kĩng'ei." Nyie nĩ mũvenani. Na nĩngũtũngĩa andũ. Na nĩngũtũnga kũndũ kũna. Yesũ aasya ũtangĩĩo nĩwooka nyũmbanĩ ĩno. Asu ti andũ ma kanzũ. Ala mosaa kĩasi, ũla wosaa kĩla kĩtaĩle. Haya, nĩmwatũtethya vanene mũno, mwa Ngai namwĩke nesa. Ũsyĩtwa Douglas Mũtũa kuma ngalĩko sya Kambũ. Masai moyasya aũme ala mekw'o matukũ aa nĩ Ngai ũkũtũtethya. Menda ũtinda matũsamangĩte ta njũkũ. Kĩtumi yake, aũme ma tene mekalaa mũno, matuma ndũũ matakũlya mwĩĩtu akuĩte kĩ. Aũme ma tene. Ũsu ĩĩ, nĩw'o, lakini Masai moja. Namo eĩtu mayendete maumĩlĩtye ũtheinĩ. Eĩtu namo mekalile ũkũnengane. Mũndũ ũngĩ esio ngũlya pasita kwa tũtavye itwĩsa ĩkata. Eĩtu nĩtũkwaĩka ĩĩ. Ti avyũ mũno. Na amwe menda kyumĩlĩte ũtheinĩ. Aka ma tene ndwĩsĩ manaĩka ũkethĩa. Ngũlilye. Na mevw'ĩka, mayĩvw'ĩka. Ana ngũlilye. Twĩlĩtu tũũ nĩtũkwaĩkwa. Nũndũ eĩtu nĩmo avyũ ĩi mwana. Kwanza kelĩtu ũkaema ũketya mwĩ ndũũ. Nĩkaũkola. Nĩkaũkola. Kasya, kakũlasya nĩ husband material. Onake Masai no akenda no atũtavye nũndũ ona ũkomana na mũndũ mwĩkethany'a, mũkanengana namba ya simũ na aivika nyũmba, wĩimũkũlya kalava ũke. Na angĩ mayĩkũna myalĩ, ayĩkũna na simũ, aimũtũmĩa, na aimũkũlya wĩkalaa va nũke. Ĩĩ. Yani, ala eĩtu manakĩaa nĩmanathelile. Ona mo eĩtu maisamo ta njũkũ. Nasyo siyumĩlilw'o thĩinĩ, syambĩĩa ũsolelũnĩ ta njũkũ. Aya, na kwa kĩndũ nako kokĩte date, nako kĩte keka thei. Nũona nĩ kali kyo, no mwanake matatwanĩ ũnatenda. Kokĩte keka thei, ona atinga ũtinda umĩtie ngũa. Ngĩunya na ivo. Ivo. Ngekĩa kĩndũ kĩvw'a tesa na ivo. Kũu yosa laisi. Ona kũsyaĩtw'e. Nĩnewie maenda ũta wa nthĩnĩ ũtevo. Ngekĩa waki. We have lost values at the homes, villages, and the country as a whole. That's why our society is rotten. You are right. Corruption at the national level is a mirror of what exists in our homes. Radical change is required. Very good. Ũsu etawa Kĩthome. Kĩthome akomendi w'o nũndũ ĩ, ona kwakwa mũsyĩ kana kakwa nĩkilya nakatũma olola ndikanenga mbesa sya ua rollerball. Mwana ũyũ nĩkatũmĩte kandatĩlye mũnyũ. Enda ũlatye mũnyũ ndukanĩ. Na kayambĩa, ũka, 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 kwata, kwata mbesa sya rollerball. Ĩndĩ. Enda ũkayeko. Yu nĩ kĩng'ei nambĩa ũseũvi. Nĩ mũtĩng'a weng'eli. Ya mali yene. Nũndũ inheritance ila yu ĩko na kĩta ũvenwa. Na twĩsĩ ĩvinda yĩĩ ya tene ĩ, ũnatũmawa, ona ũnatwĩlawa mata. Ũnatwĩlawa mata, nĩlikana nyakwa, ũndũ ũnatwĩkaa. Tũnatũmawa kũndũ kwĩtawa Kyangala. Na mata maitwĩlwa nthĩ. Na ndiĩwa semba Kyangala wete sukalĩ, wete mũtu. Tũkue ngima na kĩkw'ũ nĩ kya kĩwa kyaũ? Iko. Iko. Na mauta, mata. Mong'ala. We, yu wĩsonenge wai mbesa va? Wĩsemba vika ndukanĩ wĩtĩtye tozo. Tene no wakũna watambo. Lakini yu tĩamba wonga isyana nĩ kana tĩitũme. Wĩonga kana nĩ kana kaende sukulu. Kaleli mũsisi ya thayũ vaendetwe nesa mũno, ngera sana wĩna pastor na reverend. Etawa Peter Mũtũnga kuma ngalĩko sya Mbiũnĩ. Thank you. Okay, asante sana. Mwamulika, mwamulika kwitũ. Ve mũndũ yoosie mali ya mũsee. Ĩte mwana ya mũsee, ng'okelai pau. Yoosie mali ya mũsee, ĩ mũndũ. Yu ndũkayĩlombĩte mũndũ, asya ve mũndũ, eke yĩ mũndũ. Eweta ũndũ yaĩ na vinya. Nĩmenetwe na ũndũ yaĩ thũki, yaĩ thũku, nĩ mũndũ, nĩ mũndũ thũku. Nawe Ngai akamwĩva. Pe mwaitũ ũnatee kĩtheka na syana syake ilĩ sya mũvũa, nasyo sa mbesa syonthe syatwaa kĩlavu. The same day, manakwatie accident makw'a. Kĩumo mwanye. Kĩta wou. Kĩta wou. Etawa Jimmy Anton. Kĩta wou kĩsamo. Ati ũvũe inyaku nũndũ nũtee mũũnda. Noyu mũvena. Ti ũndũ ũmwe na mũsyai ayetewe mbesa nĩ syana syake. Na mwana eve ũmwe onaetewe mbesa sya ngasya, sya ngone mwaitũ. Na etanĩw'a ngasya. Lakini yu athoni masyoka na andũ onthe masyoka. Ĩvĩsĩ. Ĩmwana yĩla yĩw'aa tayo, nũndũ ĩthe wamatiie. Yĩla yasya yĩyĩtaa, ũndũ yĩla yĩngĩ yĩtaa, wingwa kana nũamoama. Yooka yenyinya. Malama. Malama. Yooka yenyinya, ngasya ĩla yasiwe vaa ninye ĩthe wa mũsyĩ ũũ. Na yanengwa mbesa sya vina. Ya. Ĩndĩ yu yĩi metho nĩmanaie. Syĩndũ imwe Ngai asilĩlaa. Yĩi metho nĩmanaie. Na etha ve kĩndũ Ngai ũsilĩlaa vu kwa vu, nĩ kũvũthya au na mwenyu. Kaleli ngethesya athũkũmi asu ma Ngai mũno na ũimatavya kĩvĩndĩ kĩu nĩ kya ũtethyo mũno. Tũkĩthukĩĩsye vaa mũvũtĩ kĩĩma kĩmwe Masakũ, nĩ na my dear wife etawa Lydia. Yes. Na ĩndĩ ũũ etawa Josephat Sila PA wa Honorable Caleb, mũvũtĩ kĩĩma kĩmwe. Thank you. Ward Masakũ. Thank you, thank you, Caleb. Okay, asante. Aya, Magi wa Majusi asya, Father, onakwa ketha ndĩ mũtwae ndwawa vu ũtũinĩ kwitũ nũndũ ngewa ya mũndũũme ũsu yĩ na wia mwingĩ mũno sana. Ũsu ya kwitwa nĩ kana ũsu ya kwitwa nĩ kana mũndũ ũla wĩsĩ. Malĩ nonoke. Okay. Reverend Pastor na Father witũ, Boni kuma Ũrume asya mũndũ no akome kwa mũthoni wake, no mũthoni no akome kũla mwĩĩtu wake ũtwaĩtwe. Kũkoma ata? Yu, kũkoma ata? Yu kwĩ syĩndũ ila twasya kwasya values. Syĩndũ ila syaĩ ndaĩa na syaetae ndaĩa. Kũtw'ĩke nĩ kũkoma ata kana ata. Mũkamba nĩweesĩ mũthoni ndakomaa kwa athoni. Na etha nũkoma, waĩlĩte ũkoma ve mũvango, nũndũ mũthoni na mũthoni na andũ maĩlĩte ta manenganĩte kyaũ ndaĩa, na vaetawe kĩvũthya, na ta ingĩ yu meongela kũkomany'a. Kwa ngelekany'o, kaka ngũlye. Okay, akoka yu. Ndwĩsĩ twĩ kwitũ. Mũthoni wakwa akoka nũndũ twĩ kwitũ. Akalea ũkoma kwitũ, akakoma kwa mũsee. Ndakome kwa syĩtae. Ive na thĩna. Aye. Akome kwa syĩtae. Nae na syĩtae. Okay, na yo twendete kwa mũthonua. Nĩtwaĩle ũkoma kw'o ithyĩ. Yu ona ethĩwa nĩ mũũkoma, vethĩwe na kiasi, ndaĩa. Na mũitonya ũthi ũkoma nyũmba ĩla ya mũthoni, mũmanthĩa o vangĩ o vu nza, o nyũmba ĩngĩ ya mũndũ ũngĩ. Ya mbuloo wa mũkakoma. Yu mũitonya ũnewa lumu. Nĩwĩsĩ, father, wĩ na pastor na mwĩthukĩĩsya. Ĩla mũndũ wakoma, ve nyama ilekanasya ũtukũ akomete. Ũsuvye. Ũkesa kwĩthĩa nĩwasuvya mũno. Sitae ndaĩa mbũthũ. Na ayĩte ndaĩa mbũthũ. Nũndũ yu ĩla ũsuvĩsya mũthoni we wĩvanga, ve kwata. Yu no ta kwa ngelekany'o nĩ ũkomanĩsya ku. Ona eka kũkomany'a ti ũndũ. Lakini yu mũndũ akoma ndolawa. Ũkambĩa wenga wa wotete. Ũkasuvasya mũno. Yu ndaĩa mbũthũ. Wĩ kwa mũthonu. Na wĩ kwa mũthonu. Yu ndaĩa mbũthũ yambĩa ũlika. Kavĩndĩ mbitũ kamwe. Okay. Yu vau ĩndĩ nĩ va mũndũ evange. Evange, ona kana kĩveti ũkũthi kwa mũthoni, ũkaikalaa kwa mũthoni, vaa Ilovi kasũmba ka lumu ũmwe, mwĩĩtu waku vala ũtwaĩtwe. Syĩndũ imwe syetae kĩvũthya. Ti nzeo. Ũla ũngĩ nũnesie kwenda kwosa mũũme, nũnesie kwosa mũthoni we. Aniweza kwĩthĩa melĩ, we kĩveti na mwĩĩtu wake. Metũmĩanĩw'a ĩmwe. Metũmĩanĩw'a ĩmwe nĩ mũthoni. Kyumo kĩta ata? Thavu. Kĩkote kĩumo na thavu. Thavu, mũsyĩ ũsu ndũkoneka. Haya. Hi, Father, ũmũnthĩ mũtinĩte vo. No nĩkwate namba ya pastor, nĩmũmanthe privately. Vata wakwa nĩ mũnene, ti wa kamemeni. Ĩĩ, no makwate nũndũ nĩmekũnengana namba ya simũ, osa kalamu na kathangũ kekale ready. Mbũsĩ sya thayũ Kaleli, Father na pastor, nĩmwandethya mũno ũndũ ndeewĩsĩ na ũmanya. Okay, sawa. Kaleli, soma mĩsoo ĩsu ĩngĩ. Nĩandĩke etawa Victor Mwambũ, nĩ ngalĩko sya Mwingĩ. Nĩkwete nĩ mĩsoa yĩva? Ĩla yĩva ĩsu? Nĩ yĩva? Ndisĩ mĩsoa ĩsu nĩ yĩva? Kana nĩ ĩla tĩsomie? We nĩtũnengane namba ũkatũkũlya. Ĩĩ, no kũlya nũndũ tĩsĩ nĩ yĩva, nũndũ tũwetie mĩsoa mingĩ mũno. Mingĩ va? Father Kalama na kĩndũ waku, kethekai sana, nĩ Mwenzi John Kasaĩnĩ Mũtitũnĩ. Kĩvĩndĩ kĩu kĩmbĩkaa nesa mũno, ngethesye kĩndũ wakwa Agnes Mwenzi, okay. Isu nĩkwate nĩ ta yu tavika va ngethi ngĩtaũkĩla. Reverend Kandavi, ũndũ ndonya kwĩka, ve mũndũ mũka kĩveti kyene kyandwie mũũme na nĩkĩtwae, na nalea ndeto isu, ayambĩĩa kũĩa. Yu nĩka ata? Kũĩa, yu kũĩa nĩ kyaũ yu ũtwĩa kũĩa? Kĩna nĩ kyene. Kĩĩ kyene ndũlũmwe kũla kwaku. Na kĩkĩĩa nũndũ wa ũseleke, nũ ũseleke wa Ndelila. Uma nwa iveti syene nũĩsa ũkw'ĩĩa kw'o. Kũĩa. Okay, kwani kũkĩw'a ata? Kwani kũkĩw'a ata? Kĩla kyaku ũkethĩa kyosiwe kĩyĩĩa mũũme wene. We wasya ata? Nĩkĩtomanenganisye. Kĩĩ kĩkũĩa mũndũũme. Mano. Ivako kwa Lisa Lome, vako vethaa vaendetwe ata va? Okay, mwaũkuma Masi, nĩkũlya nĩkĩ andũ masasya nĩnaĩ kũkoma kwa kĩveti ve mũndũ mwĩte. O, kũkoma na kĩveti ve mũndũ mwĩte. Yu isu nĩ ila myths, ila syĩthĩo. Syĩthĩo sya Kamba. Naku oneka itethie syĩthĩo naku we no ũsaũndio nesa ũkea kĩveti ĩkala nesa na kwenyu ve andũ mombanie vu na vu. Aya, kĩla kĩngĩ, eka myths. Ti kũkw'a kw'oka, ona ilĩma ivĩvw'e sya mavali. Akamba me kũkoma nĩ Akamba maminĩaa kũkoma nĩ kũkũany'a mbeũ. Kumĩanĩsya mbeũ. Na mbeũ ndyaĩle kumĩanĩw'a ve ũndũ ũendee. Na kĩla kĩngĩ mabilivia nĩ kũtanĩa. Yu kwa ngelekany'o ta nyũmba ya Isilaeli, ũla mwathi kaũnĩ, andũ aũme amwe ala angĩ matiwa mayaĩlĩte ũkoma na mũka. Yĩla mwĩ kaũnĩ, mwaĩlĩte ũkwatya ũvoo wa kyaũ? Wa kaũ. Wa kaũ. Nũndũ yĩla kũkomana mũka waku nĩ kũenjoy thayũ. Yĩla andũ manyu, kana mwana wa mwenyu, me mũisyonĩ wa kĩkw'ũ. Na ĩla Akamba maĩkĩĩaa wasyaa mbeũ ĩno, ĩla kwĩ ũthũku. Wasyaa kyu. Ĩ mbeũ yu wasyaa kĩumo na kĩkw'ũ. Kwoou, o na vala nĩtwavĩtũkiwe nĩ ĩvinda yĩĩ, nũseo ũkesa kwĩthĩa andũ mainavatana. Kwĩana Mbivilia yasya, nĩ kana mũikalike matatwanĩ, mũikavatane mũndũ na ũla ũngĩ. Ateo yĩla mwĩw'anĩte. Nĩwĩsĩ andũ mayĩ, yu ũvoo wa wĩa wa kĩtandanĩ, Ngai eneena mũno kũvĩtĩla vala ve Vaulo, kana ve vata wa communication, mũkew'ana. Eka itamboeka nũndũ kũilyĩ na nũndũ nĩtũkw'ĩĩwe, nũndũ nĩna kyeva. Tyo kwa ngelekany'o, o tondũ wĩna ũito, o na lĩu no wambaa kwĩthĩa ndũkwĩka ata, nũtonya ĩmwa no kũya o lĩu ũla wa kawaida. Na ũsu wa kawaida ũkũemwa nĩ kũya, o na wa kĩtandanĩ, nĩ kwĩthĩa o navo vaina tamaa, nũndũ nayo sex yĩkawa nĩ andũ me elĩ, akili syoo sawa, na ngoo syoo syĩkwenda, na onthe mekwenda ũndũ. Preso. Preso ya Preso ndiko wĩva we? Preso mũthĩ, mũthĩ nĩ Nairobi. Nairobi Katengelani. Nairobi. Nĩwaketha nĩkyo kĩtumi. Wa jumwa nakomanie nake ambĩa, wa Monday nakomanie nake ambĩa umĩte Ngelani. We Ngelani ndethaa iwe. Ambĩa Ngelani. Wakora ene thĩna nũndũ. Yes, yes. Kuhusu madam, ũla madam ũla witawa, avinga. Yes, ya father agiao. No nĩ mũmile, ngewanĩte mũndũ kyũke, ona ngũa nĩkĩa lelũ. Asembete. Ũtũndũ wa akĩthĩlĩla kĩtuo. Ũtũndũ wa ũkethĩa ndwĩsĩ nthĩ. Mbithi kuma ngalĩko sya Kangundo, kyakwa nĩ vai ũndũ ona ũmwe nĩtonya kũvanga ngawona. Kĩla kyonthe nĩ nakyo kyaĩle kwa nzĩa ndeũmĩmanya. Ndonya kwĩka ata andũ ma Ngai? Mbithi. Ai, Preso asiongelani we. Mbithi kĩla kĩtonya kũtetheka. Mbithi nenda ũtangĩĩwe. Nũndũ syĩndũ ii wonaa iyaa, sioneka ve mathĩvaũ ĩkamataa vinya waku, masũanĩo maku, mĩkĩle yaku, na ve ũthaithi ũendeeaa ũla ũkũũyĩaa syĩndũ ila ũenda ũndevelop. Ĩno nĩ spirit ĩkũng'ang'ana naku. Spirit yokya. Na ndawa ya spirit ĩno yokya, no kũtangĩĩwa na kũlika vala ve Yesũ na kũvoyewa. Na ũyunya nthembo ya kwĩtilania na syĩndũ isu. Kaleli kĩveti kĩyasya nĩnĩnoete nakwa nĩngwenda. Naĩle eka ata? Etawa Boniface kuma ngalĩko sya Mũthetheni. Waĩlĩte ũseũvya kĩndũ kĩtawa climate setting. Ambĩĩa ũprepare kĩveti. Kĩveti. Na ĩla ketha kĩtenda ndĩkĩkwata. Kwĩsĩ mũndũ mũprepare atenda. Wambĩĩa ũprepare kwakya. Ambĩĩa ũprepare tene. Kwakya mwamina set ya mbee na kwakya. Father, nĩwĩsĩ. Na kwa ngelekany'o nĩtataanĩsyai. Nĩtataanĩsya na iwĩanĩ. Nĩ mũmake. Ndũtie wambalikya vakatimba, no mũndũ avika ĩmwe, no mũmisi, na no mwĩka. Ũtindo malĩkĩtio, mana ũkethĩa, o kaili ũtatũ. Na wathi ũyĩandĩka simũ, tũmessage o twa wendo. Lakini father, eka ngũtavye na kĩndũ wakwa. Kĩndũ kĩĩ kĩtawa sex kĩ ũvo wa kũnoa. By the way. Wasya nũnoete. Ai. Ĩsu no nzĩa ya kũlea o mana. Nĩ kũvatana. Kũu nĩ kũvatana, nũndũ sex nĩyo ĩtumaa yumasya mĩnoo. Yu mũndũ ũnoete mũno, ndawa nĩ sex. Kwa ngelekany'o, yu etha ũũ nũkwasya nĩnĩnoete, nũnoete ĩ. Nao ve andũ mekwenda kũka kwakwa mate ngũa ĩ. Yĩla mekũka yu nĩngũrisisi na ve mũndũ ũkwasya we nũnoete. Wĩthĩa ve na ũthei. Ndĩsa ya pastor ena vata wĩ ngoonĩ amũvoye. Kwoou, nzĩa ya kwasya nũnoete nĩ kĩthyomo kya kwasya ndiũkwenda. Nũndũ ũndũ ũũ wĩtawa sex, we wĩw'a na nũĩw'a ũyenda mũndũ ũla ũngĩ. Kwanza wĩw'a ũyenda, ũnoete ũyenda ũvike vala wĩ ũkomee kĩthũi kyu, wĩw'e nesa, mĩnoo ĩthele. Mĩnoo ĩthelelaa kĩndũnĩ kĩ. Ndawa nĩ sex. Okay, wesa, Pastor Reverend Kaleli, kĩvĩndĩ nĩ kĩseo mũno, athimwa ii Sami kuma ngalĩko sya Kamete. Aya, Jennifer kuma Masaku asya ĩkũlyo yakwa nĩ, nĩnĩnavoyie Ngai anenge mũndũũme ũilye ũũ na ũũ, nĩwanengie, ĩndĩ myaka yaema. Nĩmũtiĩte na myaka 2, nĩvetha na thĩna. Ĩkũlyo yĩngĩ, mũndũũme, andũũme onthe ala nĩtũmaa ndũũ namo, ninyie nĩmatethasya. O na ũla nĩ nake yuyu, ninyie nĩmũtethasya. Nĩwambonisye kwoo andũ moo onthe, na nĩnĩmesĩ. Enda ngamwony'e kwitũ, but I'm confused because I'm the one who contributes higher, kana higher percentage. Please advise. Yu mwĩĩtu, problem ĩmwe ya eĩtu aingĩ nĩ kana mekalaa myaka mingĩ ũkethĩa ayĩsa ũvanga ĩvinda ya kũtwawa nde mũndũ wona wa age ĩla yaĩlĩte. Nũndũ kwa ngelekany'o, ethĩwa mwĩĩtu ekala ta myaka yavika 35 kana 35, yu anake ala maĩlĩte o mũtwaa age-inĩ ĩsu nĩ andũ mena myaka 40. Mũndũ wĩna myaka 40 ena syana nene, na ingĩ nĩmatwaanie. Ateo mũndũ wakwĩwe nĩ mũka. Kwoou mũndũ ũũ ndena choice. Ateo asyoke kwa kamwana kayangu kũtewe. Kwoou yu ethĩwa paili mwe nĩwasyaa ũtwawe nĩ kamwana o kau nũndũ na nũona nĩwavĩtũkiwe nĩ ĩvinda ĩ. No kĩla tũneenaa ti ũthũku, ĩndĩ pena challenge. No mbaka mwĩĩtu ũũ wĩyũmbany'e kũ sacrifice mũno, no thee mũno, na wĩyũmbany'e kũlinda matũ, nũndũ aũme moombiwe nĩ Ngai me mĩtwe, moombiwe nĩ Ngai me mbee, moombiwe nĩ Ngai maĩlĩte etha mena more exposure than mũndũ mũka. Ona moombiwe maĩlĩte etha nomo provider sya mũsyĩ woo. Na ethĩwa nĩ mũndũ mũka wavikĩa, mũvikaa vandũ mwekalany'a nũndũ mũtwaano ũilye mbikiji. Mbikiji wambĩa ũtanyũka. Wambĩa ũtanyũka yĩ mũyo. Na vavikaa vandũ ũkethĩa mbikiji yĩ kyaũ. Waĩlĩte ũkĩta ĩyingĩĩsya kwĩka ata? Kũtanyũka. Kũtanyũka. Yu mũtwaano wĩthaa ũilyĩ ũu. Ve ĩvinda mwĩthaa mũyendana mũno. Na ve vandũ vavikaa ũkethĩa mbikiji mũyo nũendee na kwĩka ata? Na yu mũndũ ũme esaa umĩla in his true colours. Na ambĩaa kwona ũimũvũthya. Ndambĩaa kwona ũimũtethya. Ndambĩaa kwona ũilyĩ ta wamũtethisye thayũnĩ. Ambĩaa kwona kĩveti kĩw'a kĩsĩ, kĩũmbũthya, na mũndũ ũme amanya ũu ambĩaa o kũtheesya na kaũ. Na ũ mũsyĩ ndwambĩĩa kwĩthwa wĩna frictions. Kũu nĩneenete naĩtye ti ũthũku, ĩndĩ wĩ vata wa ũprepare thayũ waku ũmanye kwĩna challenges. We, makũlyo vaa nĩ maingĩ. Mimi napongeza kipindi, shabiki mpya kutoka Kitui, but kwa sasa niko Karen. Kasisi Benjamin Nganti. Okay, asanti. Kaini na Abeli iveti syoo syaĩ aaũ na syaumĩte va? Atamu we mũka aumie va? Aumie waunĩ wake. Na ĩvinda yu yĩtawa ya Mberithi. Kũyailĩ ta ĩvinda yĩla andũ maumanĩwe na kĩsasi kyalika mathĩnanĩ. Ĩvinda ya Mbabeli nĩw'o kũneethĩiwe ĩvinda ya ithyomo kũaanĩka, na ĩvinda ya Mose nũndũ wa andũ kwĩthwa na mĩthũmbi yaingĩva, eewa yu atangaasĩe mũndũ ndakatwae mwana-a-inyia, mũndũ ndakatwae ĩthe, mũndũ ndakatwae mwana-a-ĩthe, na mwĩĩtu ndakatwawe nĩ ĩthe kana mwana-a-inyia. Ĩvindanĩ yu ya tene, tũtonya kwasya nũndũ, thaavu nĩ yaĩ mbete. Nũndũ ĩvinda yu, Ngai nĩwe wosaa responsibility ĩkatw'ĩka yake. Kũu matwaiwe ala masyaanĩw'e. Kũu matwaiwe eĩtu ala maĩ vo. Nũndũ etha Atamu kĩveti kyake no mwĩĩ wa nyama syake, kũvaĩ thĩna. Na Atamu, pe syana itawetetwe nĩ sya Atamu. Atamu ndaĩ o Kaini na Abeli. Pe a Sethi, na nĩwasyaĩte eĩtu. Na ena eĩtu. Eĩtu matawetawa nĩ Mbivilia. Na nũndũ Ayuti mayatalaa. Ateo twathi nthĩnĩ wa history. Ateo tũyũka genealogy. Yu Ayuti mayatalaa mbaĩ ya mũndũ mũka na syana. Yatalaa kana kala kaũme. Na nĩkyo kĩtumi ona account ya Genesis ĩyĩandĩkwa nĩ Mose. Mayaandĩkaa ũvoo wa iveti na eĩtu. Maandĩkaa aũme oka. Okay. Aya, ĩla wekala na kĩveti na ũte na mbesa kĩenda kũthi, na wakĩnenga i mbesa kĩikola. Aya, ũte na mbesa kĩũkũnenga kĩndũ, eka kwona ingũa, na walea ũkĩnenga i mbesa kĩenda kũthi, wĩka ata? Yu, kũu kĩsamũ kyu nũthooeaw'a. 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 Naku mama ũthooasya kĩsamũ kĩ we wathooew'a ũyĩkĩwa vau. Yu vaa ndwĩ na kĩveti, vaa ve mũsyĩ wĩ na problem. Eka kĩende. Yu mũsyĩ ũũ ũtwaanĩ ũlũmĩtw'e nĩ mbesa, na mbesa iyĩkalaa. Mbesa nĩ mũeni wũkaa, na nĩ mũeni wendaa. Actually, mbesa nĩ syĩsũkaa. Namba ya kelĩ kotela atwaie ĩngwaka. Ĩndĩ aumisye kĩveti va? Aumisye kĩveti va, nũndũ akethwa aumisye ithooa wa mbesa. Material love. Material love. Infatual love. No nginya akĩtewe. Okay. Na ikyona akyumĩte kĩthambĩonĩ atakĩkiita. Nũndũ nde mbesa. Nũndũ nde mbesa. Okay. Athũkũmi ma Ngai nĩ mũlinge, nĩ thĩka, nĩ mũkũlya kwa ndaĩa mũvothi andi yakwa nĩ mũnyau. mũno. Nĩ mũwau mũno. E Thika Level 5 aki mũvothei. Mũvoyei. Mũno asyokwe nĩ pinũa. Nĩtũũmũvoyea. Kĩo kĩomo kyu kyaku kya Andy nĩ mũwau na akomete sivitalĩ. Nĩtũũmũvoyea, lakini ũvoo wa mũvothi tĩinenganae mũvothi. Endaa mũvothi? Ĩĩ, enda mũvothi. Asangĩwe. Oh. Lakini yu mboya nĩtũnenganae, lakini aiye, mũvothi. Aki mũvothei nĩ ta mũvoyei mũno. Nĩ mũvoyei, nĩ mũvoyei mũno. Asyokwe. Nĩ apoe. Pinũa, vau ndita nĩvo na apyu. Okay, Mwende Mwinzi nĩ vaa Mbazaa Mĩgwani. Ve mwanake ũũ manekalĩte ĩvinda yĩana ata? Eh? Wĩva ũyũ na vita. Nĩ vaa kwa Mbwalũ kwa Kĩnyozi. Mwanake ũũ ũnaitana kĩsamũ kyume. Manekalĩte ĩvinda yĩana ata? Akomanĩe lelũnĩ. Akomanĩe lelũnĩ. Mai kĩlavu. Na ũnĩ? Aiye mai kĩlavu. Mai kĩlavu mũndũ mũka mũyoki. Ĩĩ. Oh, ĩĩ, ya mũthoyoki. Mũndũ ka mũthoyoki. Na menũka na athi amũtongoesya, athi amũtongoesya, athi ũmwonie vala maĩle ũkoma. Ĩ, kwoou yu, No ta ũtasyo kyuma kĩyaĩ kĩthelu. Yu mona kĩnaĩ kĩthelu. Nĩ waĩtawa maleli. Kaleli nĩ Vikita Nzuma kuma Kĩtambasye kya Nzavĩ. Shambiki mpya, ĩkũlyo yakwa, nĩkĩ mũndũũme ũũngamasya akunĩkĩla mũndũ mũka kana oona mamutha make ma kĩmbithĩ? Ti ũndũ thĩna wa mũndũ. Ũndũ thĩna wa mũndũũme ta ici nĩ kwona. Thĩna wa mũndũũme nĩ kwona. Na oona mamutha make mayambĩĩa. We Vikita, we Vikita Nzuma ndwĩsĩ. Thĩna, ona Atamu na, Atamu ĩ, ĩla ononie mũndũ ĩ. Thĩna ũnaĩ ũkwona, ona asya yĩĩ nĩ ĩvĩndĩ ya mavĩndĩ. Aiye, ti ũla ripota witũ, ti ũla mwandĩki witũ wa maũvoo. Yĩĩ nĩ ĩvĩndĩ ya mavĩndĩ makwa. Ona Ndaviti ĩla wonie kĩveti kĩithamba. Mũkaũlia, asya kĩetũ. Aũngamie vyũ. Thĩna wa aũme. Nĩ kwona. Na metho. Thĩna wa aka. Nĩkyo kĩtumi aka ĩndĩ makeũtwĩkĩa ũtoni. Ĩngĩ nĩ kana mwana. Aka onthe ona mekĩte mĩtaanĩ mekĩo. Ona mekĩaa kũũ tĩkomanĩa namo mawĩanĩ. Weasya ngũa isu mekĩo. Mũndũ mũka ekĩaa kakuvĩ akethĩa ko mwene. Akekĩa mũvuto, akethĩa ko mwene. Akaunya tumbo ka. Akekĩa. Imũkwete. Akethĩa aume maikwona. Akaunya mavavaĩ, akethĩa maikwona. Ĩndĩ akekĩa vathei vateka mũsele. Wone. Aume ti thĩnanĩ mũno. William Mũsyoka Kĩmũyũ ũthaithi ũsu no ũkwatwe syana syake. Ndisi nĩ ũthaithi wĩva, nũtaneena. Nũtaneena kana nĩ wĩva. Kana nũndũ wa ũnũ ũsu wa mũndũ mũka ũsu, ĩndĩ kana nĩsĩ, nde akũne simũ tene. Na isie ĩ, tafadhali mũndũ aandĩka ĩkũlyo ũkesa kwĩthĩa nĩyĩkũelewa. Yu nũndũ yu atũkũlya ũtinenie syĩndũ mbingĩ nĩ ũthaithi. Nĩw'o tũneenie maũthaithi maingĩvĩte. So, tuelesye. Aya, wekũlya na yu Kaleli nĩ ndũũ na kĩngĩveti. Ai? Kĩ? Na kĩveti. Kĩ nĩ kĩngĩveti kyakwa. Nĩ ndũũ na kĩveti kyakwa. Kana ya ziada. Ndiendaa mboya kwa please. Moka ĩndĩ. O ndenda mboya, please, moke ĩndĩ. Eta Samson Mũtemi wa Chule wa Mĩambanĩ Kĩtui. Samson nũkwosa namba ya Reverend na Pastor, na ĩndĩ nĩkwatia no makũlya nĩmekũsũngĩa. Father, nĩvoya mũmanthĩe mũndũ mũka. Aya, Engineer John Kivu, ũmũnthĩ ndĩũkoma. Ve message nĩmanthĩte, nĩmyonie tene tene. Kĩvindi nĩ kĩseo mũno, nauliza consequences za mtu kuenda nje ya ndoa huwa ni gani? Ya kwanza ni magonjwa. Ya pili ni laana ya Mungu. Ya tatu ni kuzaa mbegu ambao umetupa kwa shimo. Haya. Hello, I'm a masturbation addict. Please help me. Tangĩĩwa kya mbee. Wamina kũtangĩĩwa, voyewa mboya ya deliverance. Wamina kũvoyewa, eka. Lasimĩthya mwĩĩ waku wĩendiĩka masturbation. Mimi niko na shida. Gani? Niliolewa, eh? Nilioa pipi wa, eh? Nilioa pipi na mtoto na akanizalia mtoto wa mbili, aye na mũkisi. Ai. Kwa Kwani hiyo ni shida ama atwaie kĩveti? Nĩmaelewa. Na kĩna kana kamwe, na akanisalia kyasyaĩwa, mtoto wa mbili. Na asyaĩwa kana ka aje. Kelĩ. Ba aje na mũkisi. Kana nĩ kũmũkũna kisi wa. We yu kwa akũlye ĩkũlyo yu nĩngĩ na nzĩa ĩngĩ tĩyũelewa. Kĩthyomo kĩmwe kĩyũelea. Kũkũlya kwĩ vinya. Kaleli nĩw'a kĩvĩndĩ kĩu. Mũkĩtwaĩte nesa mũno. Ũsu etawa Ethengethenge kuma ngalĩko sya. Asante, Ethengethenge. Ethengethenge. Bi Kalama. Wai. Nĩ mũvea. Ndavya atĩ ĩthe wa kya. Ĩthe wakwa. Aneena naĩ ambĩtya mbesa na kwĩthĩwa ndĩ nasyo, aingũlya ũtwaa va, M-Pesa ngeeka ata? So, vaa nĩ vala ndĩnaelewa nĩ vaa. Ayĩtw'a nĩ mbesa nĩ ĩthe wake, na ethĩwa nde nasyo, aineena naĩ. Ĩthe wake aineena naĩ. Ĩĩ. Yu kĩla twaĩlĩte kũmanya nĩ kana kĩumo ona kya mũsyai kyumaa vala ve Ngai. Nũndũ Ngai nĩwe ũmanyaa, ndumanĩwa mana ũte ũndũ waaĩka. Ndwĩsĩ kwĩ asyai memanyĩasya ũkwĩvĩka syana mana. Ũkĩthĩa nũo ndwĩ mbesa, nũstrangwĩte, kwĩ andũ kũu Ilovi mathĩnĩaa kw'o mũno, na ndwĩthĩaa nyinya na ĩthe matetie, maimĩokaa mana, ũkeka, etha ndwĩ nasyo, ndwĩ nasyo. Na ndwĩ ũya ũtwaĩe inya aku. Na ndwĩthĩa kwetye ũkwĩvĩka mana, ũkũlw'a via mbesa vaa wĩkaa, wĩkaa. Kĩumo kĩikwataa mũndũ mana, ate ũndũ waaĩka, kĩkwataa ekĩte ũndũ. Pastor, inyi nĩmũkũlya ĩ ta andũ atangĩe kũtũmĩa ndawa sya family planning kana nũseo kana Mbivilia nĩyĩtĩkĩlĩthĩtye? Ũvoo wa family planning no tondũ ũmwe na sivitalĩ. Kwa ngelekany'o, waĩte cancer, na nĩwathi sivitalĩ weewa ũtilwe kũũ. Ndwĩasya ndikatilwe, nũndũ nĩmũtangĩĩe. Family planning andũ matũmĩaa nũndũ maikwenda kũsyaa syana mataeekya. Mbivilia yĩasya vaya mwambĩlĩlyo, syaai syana, musũsye nthĩ, lakini mũkĩlye nthĩ vinya. Na yu nũndũ wa kwĩtha ndwenda ũsyaa syana ii nyingĩ, ũya opt kũthi family planning. Kwoou family planning ndipendeaa na conscious ya mũndũ, na ti nthũku, ati o kwĩ imwe sya kũaa. Ve imwe i family ikitaa kũaa kala kafatalaisiwa, eka kũsiĩĩa. Ila sya kũsiĩĩa ii nondũ. Nĩkũlya ĩ, w'o nĩ ndĩ virgins syathelile na Mary inya wa Yesũ? Yu ĩ, andũ mathaithaa o Mary, eĩtu maisũvĩe ta Mary? Haya. Virgin, kwĩ maũndũ maingĩ ala maanangaa virginity. Ĩmwe nĩ vii, o mũvĩla wa maũ wa aka, na syĩndũ mbingĩ, ona ũlaalai wĩvo. Na ĩvinda yu ya male virginity nĩyo yavaluĩawa. Lakini ĩvinda yĩĩ ya Klĩsto Yesũ, avaluĩa ũtheu wa ngoo. A value ya ũtangĩĩo. Nũtonya ĩthĩwa waanangĩkie ĩvinda waĩ mũkole ĩvinda, lakini watangĩĩwa ũyĩkala ũtheunĩ. Kyu kĩtawa virginity. Okay. Ethĩwa ndũnakoma na aũme, yĩla watangĩĩwa, watwawa, watwawa wĩ virgin. Okay. Eĩtu ala akũũa no mo aũwe. Ĩndĩ nye nĩvangĩte kũũa kĩveti kyakwa next year. Ũũ nũla jamaa ekũlĩtye vaa e mbeenĩ waisye ĩthe yake ndaaĩka ata? Ndaaũa. Ndaaũa inya ake. Eĩtu nĩmo aũe. So, awa eĩtu yu make naũwe. Eĩtu mao ĩthe woo. Mamũsee. Ĩĩ, mamũsee ate mũũa atowĩte inya. Tenda kũtethya mwanake ũsu. Mũtethye. Ona aa mathooiwe mayaĩlĩte ũthooa. Maĩlĩte mwĩĩtu ũmwe athooa, kĩla wathooa kĩkakuo kĩilyĩ ũu, kĩkatwaĩwa kwa nyinya. Nũndũ ti ũseo kũĩsaa malĩ ya andũ angĩ, asyai ala masyaĩte inya wenyu mataaya malĩ ya inya wenyu. Kĩu kĩtawa kĩumo, na ti ũseo. Kwoou ũtanesa ũvikĩa kũũa mũkau, amba ũthi ũkaũe nyinyaku. Kaleni Reverend Pastor, nĩ na myaka 5 ndenũka mũsyĩ, na ĩngwenda kwĩnũka. Nĩ kĩthe, nĩ kĩumo. We maĩnũka nĩkĩ? Ĩtĩkũlĩ tuko tũnamanya. Twĩsĩ we maĩnũka nĩkĩ? Nĩwe waĩlĩte ũtũelesya ĩ, naekie kwĩnũka nũndũ wa kĩtumi kĩĩ na kĩa na kĩa. Nĩ kana tĩ ũsũngĩe. Ĩĩ. Nĩ Mbeti, nĩkũlya kanatiĩwa malĩ nĩ asyai makwa, nzyaĩtwe nĩ weka na nĩ step sisters. Oh, easya we asyaĩtwe weka kana akatiwa malĩ, we nĩ thĩna nũndũ we asyaĩtwe weka, ala angĩ makĩte kwĩtha nĩ ma step sisters. Ndwaĩle ũtiwa wĩ weka, malĩ ya iveti ilĩ yaanaw'a katĩ. Kĩla kĩmwe syana syakyo, ona etha nĩ yĩana, ikanengwa portion ĩla ya Paawa mali kũndũ kwĩlĩ. Ndwaĩle ũngrambu ũkasya nũndũ nĩ step sisters. Meyaĩle ũkwata mali ya au. Yu nĩmwaĩle ũaanw'a katĩ iveti syelĩ. Na ĩndĩ ũitiĩwa mali ĩla ya ngalĩko ya inyia aku. Okay. Mungu awabariki sana. Sunday juu ya mume wangu alipewa ndata. Nĩũlilikana ĩkũlyo yĩu. Mkanijibu nikaelewa kidogo. Sasa naulizia kama inaweza kudhuru watoto wangu. Inaniuma sana, niombeeni sana. Mary kutoka Mwala. Kweli inaweza. Nĩwe waĩlĩte kũvoya na ũtilany'a syana syaku na ũkautĩ ũyũ. Na etha nĩvatonyeka ũisumĩsya nthembo syana syaku, ũyĩta mũthũkũmi wa Ngai mũtetheanĩsye mboya ũndũ wa kũtaanĩsya syana na ũkautĩ ũyũ wa mũtumĩa waku. Nyie nĩnakw'e nĩ mũinae wa mũtumĩa wakwa na kĩvanga. Ve na myaka 6, meneenaa na mũtumĩa wakwa. So, yuko tũnamanya ĩkũlyo. Tũnamanya ĩkũlyo. Aandĩka ũu avika vau. Reverend na Father, mavinda onthe, kĩveti nĩ kyathi na kya kũtia syana na kĩlatya kwoo na asyai na atumĩa, kĩasya kĩikasyoka mũsyĩ ũsu ĩngĩ na kũkwĩa ũũkamana mbika mwiso waku. Na yu tondũ ndyĩkala na syana, noona mwĩĩtu nake asyaĩe kwoo na atwawa na auma mũtwaanonĩ, atia ea mũũme ũtoo. Ũtoo natwaĩte? Atia ea mũũme ũtoo natwaĩte. Oo. Akaamana. Yu kau nĩngwenda kũmũtwaa ĩ, kotethwa naumanĩĩwe nũũ wa mbee kana nĩ kĩumo? Nĩĩke ata? Yu kĩla waĩlĩte kwĩka nĩ ethĩwa ve mũthũkũmi wa Ngai wĩsĩ ũtonya ũkũtetheesya, ĩtha kanisanĩ kana ũla ũkwona ũtonya ũkũtethya, kwatĩanĩa nake nĩ kenda ũndũ ũũ mũ break. Ethĩwa ve kĩumo na ndeto ii, nũndũ ve ndeto syĩtwa anganĩ, na Satani atĩaa ndeto sya anganĩ kũtuma syĩkĩka. We, aya. Nesosisye saa nethĩa kumbe nisongie na vote kũndavya. Ũkwatĩ saa 7 na ndatĩka 1. Au. Mũndũ ũla ndanesa ũkũna ngengele. Time kiva konesa ũkũna ngengele. Isovika saa 9. Ya, ti saa 7 na ndatĩka 1. Au, ina time kiva witũ ndanesa ũtũ notify. Kwani nĩeteelete kuona message va? We nĩona ata ti o tene. Inesosisye saa nethĩa. Ya. Father ndĩkũmwona, kana ekie misa ũmũnthĩ anoa piũ. Mwa Father nĩnonie ena wĩa mwingĩ. Mwena wĩa mwingĩ. Ta kwanza ta kyumwa kĩu kyonthe ethĩĩtwe busy mũno piũ. Na nĩngũmũelewa, nĩngũmũelewa nũndũ vo ĩvinda tũnaneenie ambĩa wĩa nĩũmwingĩvĩte mũno sana. Ang'ang'anĩte naw'o na ĩndĩ nĩngũmũelewa. We, ĩndĩ mwĩthukĩsya kĩlungu kya Mbũsĩ sya Thayũ na nĩ mũvea mũno nũndũ wa makũlyo asu maingĩ, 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 maingĩ mũno vyũ, lakini nĩkwatya ona mbali kwĩthĩwa na makũlyo topic itũ ya mũthenya ũmũnthĩ, kĩla mũndũ nĩwamĩelewa, na kĩla kya maana nĩ kũsũvĩa kĩumo na kũtia syana sitũ ĩvinda yũmũ ya maũndũ ala tũendee na kwĩka ta yuyu. Kwoou ĩndĩ, eka nĩsyoke kũla kwĩ Reverend na Pastor, nĩ kana ĩndĩ tũminũkĩlĩlye. Mwĩthukĩĩsya ũkethwa ũtanavikĩa kũsũngĩwa, kethwa ũtana message yaku ĩtanasũngĩa, ũnĩ no mũthenya ũngĩ nũtonya ũtũkũmĩnĩa simũ kumĩla saa 3 o kwenda masaanĩ asu, na taumwa vaa ũyĩeka ũtĩthũmũe, nũndũ no tĩnoete. Ka ũtinda ũtũkũnĩwa, na amwe mekũna saa 9 sya ũtukũ ũkakũlya mwa, na ĩndĩ we Ngai nĩ mũseo. Ngai natũtethye. Nũtonya ũkũna namba ya Grace kana Pastor, 0717292812. 0717292812. Kana ũkangũnĩa nyie Reverend, 0717639090. 0717639090. Kana ũkakũna Airtel, 0735876195. Ngai nĩethĩwe naku, na akĩũtethya, na akĩkwone ũseo, Tũkomane mũthenyanĩ wa kyumwa, Mwĩai atũandĩkĩa yĩĩ. Ĩthĩwa na ũtukũ mũseo. Pastor? Ya, mwĩthukĩĩsya nĩ asanda nũndũ wa ũkwatĩanĩa naitũ kũvika masaanĩ asu wĩsĩ nesa kana nĩtũkwendete. Etha ndwavikĩĩa ũtangĩĩo nĩkwĩa, nĩw'o mũomo wa kũvingũka maũndũnĩ maingĩ na kũvetanga syumo ii, mũomo mbee nĩ kũtangĩĩwa. Etha ndwatangĩĩwa, nũtonya ũtangĩĩwa yu na maũndũ maku makĩalyũka. Voya mboya ĩno ĩtina wakwa, asya, Mwĩai Yesũ, nĩ mwene naĩ. Ndekea naĩ syakwa. Vuta ĩsyĩtwa yakwa ĩvukunĩ ya kĩkw'ũ. Andĩka ĩsyĩtwa yakwa ĩvukunĩ ya thayũ. Kuma ũmũnthĩ na kũendeea, nĩnatangĩĩwa na kũĩkĩĩa. Amen. Mwĩthukĩĩsya mantha ĩkanisa, nũthũku kwĩtha wĩthĩĩtwe naitũ mbũsĩnĩ sya thayũ na ndwaathi kanisanĩ. Enda kanisanĩ. Mantha mũthũkũmi wa Ngai wa ũkũĩthya na ũkũmanyĩsya ndeto ya Ngai, na maũndũ maku nĩmekũseũva. Twenda kũvoya vamwe naku, uwe wĩsĩlĩte maũndũnĩ mena vinya, wĩna kĩo, wĩna syalya sya mwĩĩ, ĩkĩa vamwe naitũ tũithi kũvoya. Etha wĩ mũwau, kwata vuva wau. Ethĩwa wĩsĩlĩte mathĩnanĩ me kĩvathũkany'o, ũkĩlya ĩrio ya mũĩkĩĩo, na Ngai nũkũtethya. Ekai tũkavoye vamwe. Ĩthe waitũ na Ngai, twĩtũnga mũvea mũnene nũndũ wa ũtũnenga ĩvinda ĩseo yĩla watũnenga mbũsĩnĩ sya thayũ, nũndũ wa kĩanda kĩla ũtũnengete kwĩkala katĩ katĩ wa andũ maku naku, nĩ kenda tũkamanenge ũtũmane waku. Sanda nũndũ wa ndeto yĩ thayũ ĩla watũnenga kũneena na mũno nũndũ wa mĩvaka na nũndũ wa ũrithi, nũndũ ithyĩ ala tũtangĩĩtwe twĩ arithi na atiĩwa ma ũsumbĩ waku. Twatũnga mũvea kwondũ wa kĩla mwĩthukĩĩsya etwĩthukĩĩsye. Na yu nũndũ nũmwene kĩla ũmwe na ĩsyĩtwa yake, nũmwene kĩla ũmwe na mathĩna make na maũito make, takũvoya kwondũ wa mwĩthukĩĩsya wĩsĩlĩte maũndũnĩ mena vinya, nĩ kenda Mwĩai Ngai ũkamũtethye. Kwĩ andũ mesĩlĩte maũito ma syumo ma siĩo, mĩthanga ya maleile, na twamavoyea kwaku nĩ kenda Ngai ũkamalilikane, kw'oko kwaku kwa ũtangĩĩo kũkamavikĩe kũla ti kũkuvĩvye ũndũ kũtatonya kũtangĩĩa. Asu mena mowau meũseng'ya, mowau ma Misili. Waisye ndũkatũnenga kũwaa mowau ma Misili, na nĩtwamakananĩsya. Ĩvindanĩ yĩĩ andũ maitũ mesĩlĩte thĩnanĩ mũnene wa ũwau wĩtawa wa kansa. Nĩtwaũkananĩsya na veva ũũ, twaũ cancel nthĩnĩ wa anga. Syĩtwanĩ ya Yesũ twaneena andũ maitũ maiwaa, nũndũ nue ũtũvoasya kwa mowau onthe. Asu makũĩa nĩ ũtiwa nĩ andũ moo makiakisye. Asu mena mathĩna nũndũ wa ũvenwa itheka syoo, ng'ũndũ syoo, Mwĩai matũngĩe. Kiakisya ngoo syoo na maathime na kũmatetea, nũndũ nue ũteteaa aka ndiwa, nue ũteteaa syana ndiwa na ala mateneenea. Mwĩai matetee. Athima mwĩthukĩĩsya na tũathime, na ndeto syaku ikaendee na ũnenga thayũ onthe ala mew'aa, ala mate atangĩĩe matangĩĩe. Tavoya ũtangĩĩo wa Yesũ ũla wĩna vinya wa kũalyũla ũkavikĩe onthe ala mew'aa ndeto ĩno. Mwĩai tũathime na athima mwĩthukĩĩsya kũvikĩa twakomana ĩngĩ tũũtũngĩe mũvea. Twĩnyivya kwenda kwaku kwĩkwe. Na nĩ syĩtwanĩ ya Mwĩai na Mũtangĩĩi wa mathayũ maitũ nĩtwavoya. Amen. Amen. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya kwa mũthya wa mboya ĩsu, vau ĩndĩ nĩvo twathaany'a kĩla mũndũ nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩwathyũmũa nũndũ wa wĩendĩ ũla ũtweteelete ĩtina wa masaa mokĩte. Mbee nĩ kĩlungu kya Amũka na Mbaitũ vau mwendo wa saa 10 vala ũkomana nake Samuel Mũlinge nake Mũsũngũ Kyũmbe, na ĩndĩ mwendo wa saa 4 twĩkomana ĩngĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Wĩanĩwe. Likana kĩĩ kĩ kĩlungu kya Mbũsĩ sya Thayũ vala neethĩwa namo Reverend Doctor Kalama. Mbĩte Pastor Grace, ĩthĩwa na kyumwa kĩseo kĩna ũathimo wa Ngai. Nakwa nĩtawa Mesha Kaleli, ndĩkwatha ĩndĩ twĩtia no masaa na tũikomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya Wĩanĩwe. Nĩ ũtia na mbathi sya kũmũtaĩa Ngai na wathi wa mbee wĩtawa, winĩtwe nĩ Mapigano Uliankulu, wathi ũtũlikany'a kana ithyĩ twĩ valũa ũsomawa nĩ kĩla mũndũ mĩkĩlenĩ yaitũ, mĩneenelenĩ yaitũ, o na mĩkĩlenĩ yaitũ. Bye bye. wa Mungu. Anayetushangiliza katika Kristo na kujidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Sisi ni barua ya kusomwa na watu wote. Wote. Ashukuriwe Baba Mungu. Anayetushangiliza katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu. Katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea. Katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea. Mchungaji, mhubiri, elewa, wewe ni barua, watu wote wanakusoma. Mwimbaji Mkristo, elewa, wewe ni barua, watu wote wanakusoma. Wanakusoma matendo yako. Wewe ni barua, watu wote wanakusoma. Matendo yako si mazuri, nakushauri. Wewe ni barua, watu wote wanakusoma. Wanakusoma matendo yako. Wewe ni barua, watu wote wanakusoma. Matendo yako si mazuri, nakushauri. Wewe ni barua, watu wote wanakusoma.